Caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah minung kan tam chin lengmang. Ṭhatnak zong aa laklawh ngai lai. Cule upa kan pa le upa papi zong ṭhutnak rem lonak ah nan ṭhu i hla pipi nan van zoh tikah nan rei thei ngai lai. I zahan kha kan i pum ah khan ka van zoh i tutan nan mandat thluachuah co ning le khika PowerPoint nan hmanmi pawl PowerPoint nan hmanmi pawl a ṭhat khawh ning ka hmuh tikah Bawipa a ṭha tuk thil nan rak tuahmi pawl ah dawh tukmi ka hmuh i tu zong ah hin ka ṭialmi hi kan ṭial kho sel cu ṭha tuk lai nan ceu nih tei hnga maw tei lo ti mei ceu na tei te lo mei na tei hnga maw tei lo ti ka ṭialmi kha kan ku a har deuhmi kha zahan kan pale pawl catial thiammi nih khan vun kan bawm kho hna seh cu a ṭha tuk zan a tuahmi a dawh tuk nain a kha ho dah ṭial kho kha A si khomi si maw? Si kho lai ti. Nan thil tuahmi ṭha tuk khika nan tarmi le khika nan tarmi khi khi hnulei in hmuh khawhmi simi ka hmuh tikah a ṭha tuk in ka hmuh i hika i ka ṭialmi hi tu ka zoh tikah kan cafang ṭialmi hi a hme te lai i hlapi ummi nan caah hmuh khawh ding in ṭial ding kha tu kha ka mun i zuam nain ka thlang deuh phan deuh lo i a ngah lai maw? Zan tlaitu kha thiam tuk ka ti lengmang cu. Cucu pakhat te bawmhnak ka vun hal ta duh. Cule nihin chun kan kal dingmi cu a fawi te ko lai. Fawi te ko lai, a har mim lai lo. Vancung pennak hi a rak har tuk lai te ka rak ruah i a fawi tukmi lawng te ka rak hmuh tikah a ze. Zeiruang dah hi tluk a fawimi ka rak theih hnga lo te ka rak timi kha tangdor lo ruangah kan rak tlawhmi tam tuk um. Tangdor lo ruang te ah mu. Tangdor timi biafang zong khi tile tangdor kan timi le Bawipa nih tangdor timi khi aa lo dengmang mi tam tuk um aa lo lo. Atu le minung nih tangdor kan timi cu minung lungton ding ah tangdor mi ka si. Ani cu zo Pathian lungton hmasa duh lo mang. Pathian lungton hmasa lo minung lungton kan i zuam ah khin Pathian lungton kan vun tlolh ahcun ka tangdor kha a har tuk cang. A har taktak. A har taktak. I tangdor kong Malaysia tete ka khan i cu lio ah siapa tangdor cu har tuk si tiah an ka ti zeitin a har ning si tiah ka hal i Kawlpa kha tangdor taktak mi Kawlpa kha Malaysia siang an va kai i a si ah cipa nih voi nga bengh ti si ti pak in a bengh ti si tangdor mi kha hi zei ruang dah bengh tiah ka hal tikah cun Kawlram mi tangdor an timi kha siang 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 can timi kha sia te nih van ram uk siang kan ti khin van uk ti siang kan ti colh mu tin aw tin siang na ngai na phia maw phia caan zo maw zo aw kha si Kawlram tangdor cu Malaysia cu kha porhlawt ti si an duh lo tuk ti si an duh lo tuk cu tikah Kawlram sang chepa Malaysia sia cipa nih khan zung ah au i zung ah ra i Kawlram mi man ra ti a si ti siang man kai lai ti a si ti na kut kha phoi law ti a duh lo tangdor kha thla duh bak lo na kut kha phoi law ti a duh lo Siacipa nih kan chimh lai na kut kha phoih law ti tangdor kha thlah duh lo i a phoih duh lo cu ruangah a lak i bengh ko ti zei ruang zei ah na ka rel Cutluk in ka nawl na ngai lo. Na kut phoih lo kan ti voi nga na phoih lo. Tangdor kha phoih duh lomi cu si. A ṭih tukmi kha ti. Voi nga bengh ti si. Cucu zei ruang dah si tiah kan hal Malaysia nan bawi lawnglawng nih tin tuah ding si ti si cu. Bawi lawnglawng nih tin tuah ding si. Bawi si lomi paohpaoh cu tuah lo ding ti si. Khakha vawlei lei minung lei nih kan rak ngeihmi nunphung aa khah lonak te mu. Aa khah lo. Cu ruangah minung lungton kan i timh ah khin nunphung kan pemh lo ruangah a har tuk, a har tuk, a har tuk. Philippine ah kan um lio ah Mirang ka sayapa nih khan a kan zaangfai ka nupi he inn khat ah um ṭi usih tiah an ka ti. Elaw inn khat ah kan um ṭi. Kei le ka nupi Mirang ka sayapa le a nupi inn khat ah kan um ṭi. Mirang ka sayapa nupi nih khan a chung naw kha a va suk a va suk i coka rawlchuannak ka cungah a rak a rak a rak pho. Kei ka Kawlram ummi ka si i rawl ka vun chuan cu ka lu dung cu ka ka sayapa nupi ka pi chung naw bik ka si. Zun khat lawng si lo zun li zun nga ka cungah a pho cang. Chungno tangah khan Kawlram cu Kawlram ah siang rak kaimi ka si nu hni tangah lutmi cu hung kan ning de timi kha Kawl. Kawl zin ci hmu khan nu hni tang a lu lo ding tiah an rak ti cang caah khan Kawlram zin ci hmun ka zoh i ah ka ti ka tlik tak. Ka professor nupi ka ani a chuak tuk. Hi bawngbi hi man na ṭih a ti. Aw ka ti. Bawngbi hmanh na ṭih a ti minung cu na ṭih tuk lai ta ti cang. Kei kha bawngbi ka ṭih si loin Kawlram zinci hmu in ka rak hmuhmi ka bit kha hmu ning a min sudawng kha ka sudawng pi kha sudawng nih khan a ka thah cang. Anih nih khan a sudawng ah ka bawngbi kha puan na ruah a sawh ko i hi bawngbi hmanh na ṭih si ahcun Kawlram minung cu na ṭih tuk lai hi ta. Kei minung ka ṭih lo ee bawngbi hi ka ṭih ka ti. Hi bawngbi hmanh na ṭih ahcun a si kho lo a ti. Kan nu nih a chim mi a ngah lo. Kan i Mirang cu bawngbi tang ah dut tak in nu bawngbi pa bawngbi tang dut tak in kan ṭhu ko ti si. Kan i Kawlram mi cu kan nu nih nu hni tang ah pa an lut lo a ti. A ci zia nu hni cu zei dah ṭihnung. Bia zong chim kho lo mi mah te kom zei dah ṭihnung ti ka si cang. Cu cu chim duhmi cu minung lungton ding kan i tim ah khin tangdor a har tuk. Minung lungton kan i timhmi khi a palh si loin kan hmuh ning aa khat lomi ah khan tangva dor kha har tuk. Atu ka darling ka, ka, ka dawtmi a tlau ai tu hi a la lo ti. Eh um ko ti eh tuzing cu ka dawt a ra ve lai i kan pahnih tein kan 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 rak rat le kan ti nain zahan in biatak tein bia kan i theithiam i tuzing cu a tel kho lai ti a tel kho lo. Kan nu hi Falam si kei kha Lautu ka si. Kan nu nih zeiti Lautu pawl cu nan zer tuk ti si ko. Zeiruang ah tiah ka ti, nan pawṭam zong ka pawṭam lo nan ti, nan ti hal zong ka ti hal lo nan ti, kan thaba zong ka thaba lo nan ti, nan reithei ka reithei lo nan ti ti si kha kha keimah ka si. Ka pawṭam zong ka pawṭam lo ka ti ko. Zeiruang ah kan nu nih a rak ka cawnpiak. Mi nan va kal rawl an in pek si ahcun ka pawṭam lo, ka ei cang na ti lai ti kei nih ka ei rih lo pi ka nu ti na ei rih lo zong ka ei cang na ti lai ti si. Kan nu le Falam cu si lo, Mi nan va kal ah khan an pawṭam cu ei bak. Na pawṭam a ṭam bak. Na ti hal ma hal bak. A sining te na chim na cun cu. A sining te an chim an ei bak ve ko. Kan in lau tu bal si lo. Zeitluk an pawṭam lo ka pawṭam lo. Ka paw khim na ti lai ti si. Na ti hal zong ah ti hal lo. Na dam na tha ba ma ba hlah. Khakha Lautu in kan cawnpiak ning. Lautu lei cu khakha a ṭha tuk ti si. Ṭha tuk. Hi pa cu a fim bak ti si. Se kan nu nih khakha a hlawhhlawh tukmi lautu zer le zong zer zer takmi ti sang kan nu nih a duh bak lo. Kei kha na paw ṭam ma ti ṭam hna ti a ṭam ko lai kha ti oh a ṭam ko. Zia na ka hrin ti sang na ka hrin ti bak se cu Zeiti minung kan hmuh ning aa khat lomi um caah khan Lautu le Falam zong kan hmuh ning aa khat lo. Hakha le Zotung Zophei Matupi kan hmuh ning aa khat lo. Kawlram le Laimi kan hmuh ning aa khat lo. Kha hmuh ning aa khat lomi sudawng kan timi hmuh ning aa khat lomi i tangdor kan va cawn tikah khan tangdor kan thiam lomi kha si loin kan pemh lo kha si loin kha hmuh ning aa khah lomi kan pemh lomi ah khan tangdor a har tuk tiah kan ruai zei ruang ah an timi ah siapa tangdor cu har tuk ka huam lo. Khakha kan huam lomi kha tangdor si lo. Hmuh ning aa khah lomi kha a zohkhenh zia kan thiam lo. Curuang ah zeidah herh? Bawipa lungton hmasa lawnglawng in minung lungton kha a fawi. Hi Bawipa lungton hmasa timi zei si? Bawipa lungton cu kha bantuk hmuh ning aa khah lomi tete kha a kan cawnpiak hmasa lo. Bawipa cu amah nawl ngaih cu lungthiang tein a nawl ngaimi thluachuah pek cu. Na lung a thian hnu hnu cun thluachuah na hmu cang. Thluachuah na hmu cang. Bawipa nih lungthian a duh ning hi lungthian a duh tuk. Tangdor hmanh ah khan lungthiang tein a dormi le lungthiang lo dormi um hna selaw lungthiang a dormi kha Bawipa nih a duh tuk. Lungthiang tein tang na dor i naa palh zongah Bawipa nih thluachuah pek. Cun lungthiang lo in tang na dor i na va fuh len zongah khan Bawipa thluachuah pe lo. Khakha vawlei lei i atu i ka chimmi tangdor kan ti tik hmanh ah khin minung lungton hmasa kan i timhnak ah khin Bawipa lungton lonak tampi kan tlolh cu tikah tangdor a har tuk tiah kan rak tuahmi kha si. Atu chun hika hmun ah na sak van dir tikah ning kan kal hnga dingmi kha Zahani Bible cacang te kan a ṭialmi kha Ezekiel te kha tutan ah a tlangpi deuh in kan vun lak. Hi Ezekiel a tlangpi kan vun lak, Ezekiel tlangpi kan vun lakmi ah kan Panga panga te lawnglawng in ka ṭhen lai i cu panga cu Ezekiel a ngan pakhat a hme pakhat in 48 tiang i a zici bikmi panga tinak a si lo. A zici bikmi si lo. A ṭha bikmi panga tinak zong si lo. A ṭha bikmi zong si lo. Cule a herh bikmi zong si lo. Keimah nih ka cawnmi lakah kaa foih deuhmi te ka lak. Kaa foih deuhmi te ka lak ka tete ka vun khan lai. Nanmah kha tuah u kan timi hna si lo. Ka cawnmi lakah ka pemhmi te tete ka khan. Khakha nan ka theihpiak sual i Saya Van Ang nih Ezekiel chungah a zici bikmi panga a lak nan ka tipiak sual sin kha doctrine sang doctrine cu ṭihnung tuk. Zeiruangah minung pakhat Bawipa na cawnpiakmi kha midang nih a ṭuh na lak a sin doctrine sang. Tule Khrihfa pawl doctrine kan timi cu zeiruang dah kan i palh dih ti si ahcun Bawipa nih cawn Calvin a cawnpiakmi kha nangmah nih na hman duh ve te na hmang kho ti lo. Bawipa nih John Wesley cawnpiakmi kha nangmah nih hman na duh ve na hmang kho ti lo. Bawipa nih Billy Graham a cawnpiakmi kha nangmah nih hman na duh ve na hmang kho ti lo. Zeiruangah Bawipa nih an cawnpiak lo caan na hmang kho ti lo. Cucu Bawipa nih an cawnpiak lomi midang a cawnpiakmi pi kha na va hman tikah a har tuk cang. Curuangah doctrine cu thluachuah cotertu si loin minung a huattertu ah a cang. Atu lio hin Laitlang ka rak phanh tikah cun milo watchman nih Bawipa Pathian nih watchman nih thawng chung a cawnpiakmi kha Laitlang Khrihfabu nih nan hman ti nan hmang kho ti lo. Nan hman kho lo tikah watchman nih cauk a relmi le watchman nih Bawipa nih thawng chung a cawnpiakmi ka hman lai a timi paoh cu minung he le pehtlaih kho te lo. Zeiruang Bawipa nih an cawnpiak lomi midang cawnpiakmi na va hman caah a ṭuh si a ṭuh. Nanmah hman dingmi nanmah tuah dingmi ka chimmi si loin kei ka cawnmi ah Ezekiel chung ka cawnmi kha tete ka vun khan caah kha ka khan bantuk khan Bawipa nang zong an cawnpiak ve lai na cawn ve si ahcun keimah nakin a ṭha ṭha an cawnpiak ve lai. Khakha ka chim duhmi. Curuangah Zei Bible siang na kaimi pawl nih in Bawipa an tong lo. Pathian kong an kawl sawh ti. Ka chim ṭhan lai mu. Bible siang kaimi tampi cu Bawipa an tong lo. Pathian konglam kha an kawl sawh i aho dah tam deuh thei ti men i zuam. I a konglam tampi thei maw? Hmual a ngei Bawipa tawn timi kha biahalnak ra seh law an vaivuan lai. Atu zong kei Bawipa na ka zaangfah i Obama kong tam tuk ka theih. Tamra Obama kong cauk tam tuk ka rel. Obama kong tam tuk ka theih nain voikhat kan i tong lo. Obama na ka thei lo. Obama he voikhat kan i tong rih lo. A chon zong kan i chon bal lo i, bia zong kan i chon bal lo i, a zunput a kai mi zong ka hmu bal lo, rawl ei mi zong ka hmu bal lo, pha zong kan ning ti bal lo i, ka min zong thei lo. Sinain Obama kong tam tuk ka theih. Kha zeidah santlai? Santlai mi um zeidah si? Kha a kong ka theihmi ah khan a ṭhami cu ka cawn khawh ve. Sinain amah he kan i pehtlaih lo caah a thluachuah a ka pe kho lo. Sinain a nun ah cawn a herhmi te ka cawnmi cu thluachuah ka co ko ve. Co ko. Kha atu tamada kai ṭhan pa tamada Trump a inn zong ka va phan. A inn zong ka phan. Chicago ah. A inn hmai in he a inn hmai zong ka thla. A hotel ah kan riak lai kan ti zan khat. Zan khat ah ting 60 le ting nga an kan ho caah keimah misifak cu ka riak kho ti lo i a zoh in ka zoh ta. Ting 60 le ting nga an ti zan khat ah. Ting ruk te hna sel cu ka riak bak lai ka timi si. Ting 60 cu kan i phorhmi tangka vialte a dih lo si loin kan hmailei zong a dih chih ding si a si kho ti lo. Cu ruangah zei ka ti kha kan riak lai lo. A lu te lawng kan va lut lai i a zoh te lawng kan zoh lai. Kan ti zei an ti Chicago mi kan Laimi kan siapa na thin phang hlah na rat ṭhan tikah booking kan rak tuah cia lai i riah khawh ding kan in tuah piak lan ti e law ka ti ve ko. Kha ka tamara ngah hlan ah mu tamara a ngah hnu sin a ngah hlan ah ngah hlan ah cui a ngah hlan in a inn zong ka zoh a konglam zong ka zoh TV ah ka zoh tamara biaceihnak an ceihmi TV ah ka zoh i a biachim i ah hi cu a tlolh hi cu a tlolh hi cu a tlolh mi tam tuk ka theih nan nih bawlung nan chuih i Ronaldo a tlolh mi nan theih bantuk ka theih ve ko atu lio bawlung chuih zong i pawl nih bawlung nan zoh i ah Ronaldo hi ah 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 a palh hoi cang hi na ti nan vawlei cung a thiam bikmi si lengmang ko vawlei cung a thiam bikmi kha khuate mi nih duh in a palh an ti khawh Ronaldo a palh a timi an tam tuk atu zong. Bawlung chuih thiam bikmi laksawng a hoi ko hi mu tukum lawng ah. Zei an ti kha bawlung phanat su a kong sung an ti mu tam phanat bu phanat sui phanat balu ko an ti mu laksawng a ko cu mu. A thiam bikmi si ko nain khuate mi nih a palh e duhdok an ti khawh. Lenglei zo in thil duhdok an ti khawhmi tampi um. Chim duhmi cu Bible siang kaimi tampi hi Pathian he tong lo, Pathian he theng lo i a konglam an an chon i Bawipa kha a palh a palh an ti sawh. Ah, Pathian he a palh e. Bible siang na zei an ti ah Pathian he a ṭia lo e. Bawipa he a ṭia lo e. Zeitin a ṭia lo tiah ka le Moses kha khatluk kum 40 rian a fial a fial i Kanaan ram luh tal loin A rian a phuahmi cu a tei a lo tuk. Kal khat tal kal tal salang a lo maw siapa ni khat tal lu tal ko sa pa lo maw kum 40 chung nawl ngai mi pa kha a lu lai te na lut lai lo ti cu Pathian a tei a lo tuk. Tiah an hal i a leo ka thei bak lo. Zei ka ti? Hi kong ceih ding ah kei cu Bawipa nih hmunhma ka pe lo. Hi kong ceihtu ding hmun ah Bawipa nih a ka chia lo. Kei cu a nawl ngaitu ding hmun ah ka chia caah a nawl ngaih ding zong ka pemh i Bawipa a ṭaya le ṭaya lo kong hi ceihnak ṭhutdan zong ngei lo i a ceih zong ka ceih bal lo. Voikhat te hmanh Bawipa kong ceih ding hi kaa tim bal lo. Zeiruangah ṭhutdan ka ngei lo. Kong ceih timi cu ṭhutdan ngei lo lawng ah cu mu. Atu ah khuate zong ah khin ṭaya tu ṭi lawng nih mi kong ceih khawh si mu. Ṭaya tu ṭi si lomi nih kong ceih cu zeihmanh sullam ngei lo. Myone zong ah taya tuti lawng nih khan kong ceih piak khawh a si. I Bawipa nih ṭhutdan a ka pek ahcun ka ceih khawh e. Asinain ṭhutdan a ka pe lo. A nawl ngaih ding lawng in hmunhma a ka pek. A hmunhma a ka pekmi ah ka um lawng ah kan sullam ka ngei lai. I hmunhma a ka pekmi ah um loin ka hmunhma a si lomi ah a taya a taya lo e te timi hmun kha Bible siang cun cu kan tuah cu. Cu lawng Bible siang kaimi tampi cu Bawipa he an i tong lo. Bawipa nih rian a pe hna lo. Bawipa nih hmunhma a pekmi hmun an um lo. An duhnak hmunhma an i thim i anmah duh ning in Bawipa kong an kawl. Cu ruangah zeidah a ra? Tuan ah ka ti cun Ezekiel ah kan hmuhmi cu Ezekiel cu Bawipa nih hmunhma a pek. Hmunhma a pek i thazaang a pek. Thazaang a pek i ṭhawnnak a pek. Ṭhawnnak a pek i a tuah duhmi kha a tuahter. A tuahter i a tuahter hnuah a ra lai dingmi vialte kha a chimh cia. Kha Bawipa nih tuahmi lawngte. Cu ruangah Ezekiel ah zei ti? Nan rak zoh te lai. Then mirang holh in ti cu zei si cu hnu ah timi biafang hman. Then then cu Kawl holh cun naupi hmah thu nau hmah ti si then cu hnu ah you will know that timi le they will know that a ti cu Lai holh in an theih te lai silole nan theih te lai nan timi cu hmaitonh biachim an timi cu an konglam chim an konglam kha an theih te lai ti cu le nan theih te lai ti I am the Lord Pathian ka si nan theih lai ti cu Pathian ka si nan theih lai ti ma voi 60 Ezekiel ah a nolh voi 60 voi 60 ka zoh tikah zeidah ka hmuh voi 60 chungah khan Ezekiel zong kha a chim i Israel mi zong kha a chimh hna i vawlei cung mi vialte a chimh pathum mu Ezekiel kha zeiti na chim lai na chim lai na chim lai tiah a fial cu tikah Ezekiel kha na chim lai tiah a fialmi kha Ezekiel nih khan chim ngam ding a si lo ṭih a nung tukmi lawngte chimter Ezekiel nih ka chim ngam lai lo ti bak lo ti bak lo ka chim ngam lai lo ti bak lo zei ti na chim lai i ti na mi hna nih an cohlan lai ti lo an in doh lai ti ruat hnik lo Ezekiel in nun ka cawnmi cu na chim lai i na mi hna nih an cohlan lai ti lo an in doh lai ti bak si ko ni ni ah thawngṭha chimtu kan pale tampi kan nan in tel lai si ko mu evangelist tampi nan va chim lai nan doh lai timi kha Bawipa nih an chim hna maw an chim hna lo cun nan ṭih ko lai cu Bawipa nan chim hna cu ral ṭhat tang hna lai cu nan va chim lai i na mi hna nih an in doh lai kha na mi hna nih an in doh lai Paul cu zeiti Israel mi nih an in doh lai Judah mi nih an in doh lai Gentile mi nih an in doh lai dohtu lawng te na ngei lai ti kha atu Ezekiel kha zeiti na mi hna nih an in doh lai An in do lai i ti cucu Bawipa nih kan tei piak lai ti lo tei piak a tim lengmang lo Tei piak a tim na man lo. Nangmah na cal tu kha ti. Diamond lung bantuk ka hahter lai ti. Amah cal tu kha. Ezekiel cal kha diamond lung bantuk ka hahter lai ti. Diamond lung diamond lung cu ti sobul in nan den a si ahcun diamond i amaji an ti amaji timi cu hardness Lai holh in a hak ning khi 13.5 a lot ti si. 13.5 a lotmi cu ti a hak tuk cang in lung vialte lak a hak bikmi diamond si. Lung vialte lak a hak bikmi diamond. Diamond nak in a hak deuhmi lung um ti lo. 13.5 a luan cang. Cu hnu ah Sapphire kan ti Kawl holh in nila an timi khi 13 a phan. 13 a phanh caah sobul na den a sin a kuai lai lo. Kuai lai lo. Cu hnu a tang ah paramia te an tum i kha i hardness timi amayi timi 12 a lawnmi paoh kha a man sung an i cang dih. A man tammi an i cang. Diamond bantuk cal kan pek ti. A ral hna kha Bawipa nih kan dawi piak lai ti lo. An in doh lai i nangmah na cal kha diamond cal kan pek. Diamond bantuk cal kan pek lai. An in doh lai i a chawl lai. A chawl lai. An in tei lai zong ti lo, na tei lai zong ti lo, a chawl lai. Hi Bawipa na ka zaangfah i kei kha lung lung ka rak ang ko ah lung ka rak tuah bal i Mawkaw i ummi nila khi Bangkok kan phorh i kan va zuar. Zeidan tuah? Thailand tangka a cui, Kawl tangka a cui kan timi kha nila cungah an chiah i sobul in an den piak. A kuai a si ahcun ka sung lai. A kuai lo ahcun an cawk lai. Na lung kha a tuh si ahcun na rianter duh lai lo. Na lung kha a sit a si ahcun na rianter duh lai i an cawk lai. Kei kha ka va zuar ve ka lung kha kan den lai ti cang. A sit le tuh ka thei ti lo. A kuai lai ti ka phang fawn. Zuar le ka duh fawn. Cutikah kan den lai i a kuai lo lo kan in cawk lai ti si. A kuai lai ti le ka ruah cia fawn. Zeitiang ṭha hnga theih ka duh ve cang ka ti kha deng u. Ka lung kha a tangah a cui an chiah, a cungah lung nila an chiah, a cungah a cui an chiah i sobul an den. Tangka tu kha a dep dih. Lung cu pakhat hmanh hma um lo. Zeiti hi nila si sian ka ti. Aw, atu Bible ca ka vun rel tikah cun ka pemh cang. Aw, zumtu hi an kan den lai. Kei nih ka timi cu mino pawl ka timi hna cu tin ka ti hna. Ka nawl ngaih nan duh maw tiah ka hal hna. Kan duh lo ti na ṭha ngai hlah u. Bawipa nawl ngaih nan duh maw? Kan duh lo ngai hlah u. Nan do duh ma do, nan duh do ko. Nan tha ba tikah ngai ṭhan deuh. Zeiruangah nan lung a tho lomi hmun ah tha zong chuah hlah u. Nan lung rian zong ṭuan hlah u. Lung thawh lo i kan tuahmi paoh ah khin thluachuah um lo. Mah lungtho te kan tuahmi thluachuah um cu lawngah Bawipa nawl ngaih ding na lungtho rih lo, keimah nawl ngaih ding na lungtho rih lo sin na duh ka do ko. Do ko. Bawipa zong do ko. Do ko. Nan tei lo hnu ah thluachuah nan co lo hnu ah hihi cu a nawl ka ngai tuah lai na ti na lung a thon ngai tuah u. Cu hnu ah thil pahnih kha zoh u. Bawipa nih Bawipa nih zeidah a tuah timi kha zoh. Kha kha ka kalpi ning si. Cu ruangah kan, kan siang zongah, kan Khrihfabu zongah Bawipa nawl ngai lomi hna khi ngai u ka ti bal lo. Tong u, do u, tuah tuah u, nan tuah kho tuah ve u. Zeiruangah tha ba lomi cawnpiak a har tuk. Rang zong khi, rang hrem khi, rang hrem thiam in theih lai mu, rang hrem khi. Rang a tha thumi hrem a har bik ti si. Rang tha thumi hrem cu a har taktak. Na vel lai i a ril ko lai. Cucu na hrem kho lai. Cu nak cha cun rangpuar hrem a ṭha bik ti si. Rangpuar cu kan tuk aa suak ve, kan chuih aa suak ve, kan chak kan reng aa suak ve. Khan a hnu ah cu hodah tei? A cung i a ṭhumi pan a tei hnu cun rang thiammi, tlik thiammi, raldoh thiammi ah a cang. Curuangah lung a tho lomi cawnpiak a har tuk. Zan ah ka chim cang kha. A lung a tho lomi cawnpiak har tuk. Na chim lai rawl ul lo eh kei cu ni khat ko la ka thi ko lai ti lai. Amah lei khan ka thi lai timi hmunhma tam tuk ngei. Mi va ngai thiam lo te eh kei cu mi ka ngai hna lo ka nga lai ti lai hna lo ka kha a chia chia dih cang. Tha thumi cutin silon a ral ṭhami a ngammi cawnpiak Bawipa nih a kawlmi cu bantuk lawng te a kawl. Zeiruangah na tei bal lai lo i an tei te ko lai cu. Na tei lo dingmi cu a fiang ko cu ruangah zeihmanh ti um lo. Ni nih kan Khrihfa cu tlawmte an kan to cang kan Bawipa sung lai ti kan phang cu Bawipa sung bal lo. Bawipa Pathian a sung timi Baibal cam bal lo. Bawipa voi ti hmanh a sung bal lo, zeiti hmanh a dong bal lo, zeiti hmanh ah Bawipa sunparnak a tla bal lo. Minung tu kha kan i thling lengmang. Kha cu ruangah pei zei an ti Khrihfa minung siter te hna nan i zuammi kha nan tha ba lai. Kan Laimi vialte Khrihfa si dih u si law ti hna cu nan tha ba lai. Zeiruangah Khrihfa simi nih khan thluachuah a phor lo, Bawipa nawl a ngaimi thluachuah an phor. Israel mi hna Europe ram ah tam tuk an thimi khi Israel mi an si caah an thimi si lo, Bawipa nawl an ngaih lo caah. Bawipa nih zeidah Ezekiel ah ka nawl nan ngaih lo ahcun ti nan ral hna nakin zual deuh in kan tongh hna lai ti cu. Ral nih a kan tongh dingmi nakin zual deuh in kan tongh hna lai ti cu. Kha a si ahcun Ezekiel ah hi kan voi thong nazi thong khat timi cu nazi thong hra timi cu siapa nazi thong hra cu tam tuk lo maw tiah mi tampi nan ka hal i kei nih ka lehmi hna cu a si hlan lio ahcun a tam tuk ka rak ruah. Hlan lio nazi thong hra hi a tam tuk ti ka rak ruah. Atu cu Baibal ca ka relmi nazi thong hra luan cang. A foi tuk. Cucu ka rak pemmi kha a tlai ko nain thong hra luan ṭhiamṭhiam. Atu lio mino kum hlei le kum hlei kua te hna cu tin Baibal ca rel thok law nai thong hra phanh ding ah kum 30 le kum nga hrawng an phanh man cang lai. Kei tu sawm nga ka luan hnu ah nai thong hra luan tikah tlawmpal te ca tlai mi lo na tlai nem mem lo. Tlai nem mem lo. Tunai siapa chimmi ka si ko. Baibal ca ka vun pem deuh ka nau deuh ka pem deuh ka nau deuh hlan lio ahcun kum 50 nun ding khi a har tuk lai tiah ka ruah. Ka rak ruat tawnmi ka chim lai mu. Kum 70 le kum kum 40 le kum 7 ah ka thi lai tiah ka rak tim. Zeiruangah lekhana beding ka zohter i lekhana beding ban 40 le kum 7 na thi lai ka ti. 40 le kum 7 na thi lai ti. Cu lawng 40 le kum 7 ah ka thi lai tiah ka tim bak ve ko. Ka tim bak ve ko. Vancung pennak ka vun pen hnu cun sualnak kaa ngaichih thihnak vialte na ka luatter Bawipa nih. Kha beding pa kha a palh si lo, palh si lo, kaa ngaichih caah ka nun ṭhanmi si. Le khana beding a palh ka ti lo. Kha ka thi ding kha rak um cia ko. Sinain kaa ngaichih. Sual ngaihchihnak ka tuah. Bawipa nawl ka ngai. Atu cu 40 le kum 7 ka lonnak a sau tuk cang. Sau tuk cang. Atu kum hra hlei ka vun luan cang. Ka luan tuk cang. Sorry kum si ka thi le ka bawl lio i ka lung a dongh khawh ning le ka tha bat khawh ning le vawlei cung nun a nomh lo ning le thi ding i thei cia in thil ṭha tuah har ning le Rangoon i mino pa pakhat kha a ka chim siapa ti a ti Bawipa nih zeiruang na AIDS a tuah tiah ka hal i aw Bawipa nih a huam caah tuahmi cu si lai lo a lung dongh tuk caah tuahmi si lai a nawl kan ngai lo tuk caah tuahmi si lai. Cucu a bank na kan bank ko san za ko lo maw eh te theng te tuah hau lo pi. Oh a si amah nawl si ko i amah nih tuahmi cu zei tiah ṭha. Zei ti AI sin na ngah lo caan na chim sawk si ke a ngah mi ca cu foi lo ti. A ngah mi kan rak ti. Nang na ngah lo ca Bawipa nawl na ti so ngah ve lo Bawipa nawl si na ti lai lo. A ti oh AI sin na ngah hnu na thinlung um. Tiah ka hal zei ti. AIDS ka ngah hnu ah ka lungthin zeitluk dah a rawk ti si ahcun ti. Ka thi hi ka lak ti. Kha mu kha. A thi kha ka lak i vok ka chunh ti. Zeiruang ah voksa eimi vialte kha AIDS ngah ve hna seh ka ti a ti. Minung lungthin rawh khawh ning hi mu. A thi kha lak i vok a va chunh. Saring in a thi lak i vok a chunh cu. Zeiruang ah vok nih khan AIDS kha a phor lai i a eimi vialte ngah ve hna seh ka ti a ti. Lung a rawk tuk cang cu. Kei nih ka chimh. Cucu AIDS na thi na lak i vok na chunh i vok na eimi vialte AIDS ngah hna seh timi cu AIDS hi na thei maw ti thei hlah ti. AIDS pu cu mu na na kut khi thim in na chunh lai i na thi chok lai. Na thi rak chuak tikah khin pu kha rak chuak ve lai i minute 10 a nung lo leng ah. Minute 5 hmanh nung kho lo. AIDS kan timi pu khi a chan a tawi tukmi a chan a tawi tukmi a leng ah nung kho lomi a karh a fawi tukmi minung hi a chan tawimi han karh a fawi tuk cu a chan saumi han karh kho bak lo cu vui te hna hi an chan sau pai mu an karh kho lo cu hngiarh te hna an karh khawh ning le phalep te hna an karh khawh ning khi phalep zanlei 4 ah a rak nung i zanlei 6 ah a thimi khi an karh khawh ning hi a karh a fawi tukmi a chan tawi tukmi a si. Thi leng a chuah ah minute 5 nung kho lo ti si. Pahra man nung kho lo. Vok chungah va chum i vok an thah tikah vok a thi ah khan an zong thi dih ve cang. Kan chuan ah khin cun a tlau dih cang. Me in kan kir chinchin ahcun a um ti lo. Cucu siaman nih voksa ei mi cu Aedes an ngal tiah tiah va ti u law. Voksa ei lo cun voksa zuarmi vialte khan lo cang lai. Ka chim duhmi cu voksa Aedes um tu ti lang si lo. Kha minung kan lungthin a rawh ning kha ka lungthin a rawk tuk i midang vialte ngah ve hna seh ka ti a ti. Zeiruang dah ngah hna seh tiah na ti tiah ka hal i vawlei cung ah taya lo. Zeidah taya lo. Keimah bantuk mi ṭha nih Aedes ka ngah i mi hrawkhrol ka hmuhmi an ngah lomi cu ka lungfak tuk ti. Ruan ko lo. Keimah bantuk mi ṭha nih Aedes ka ngah i mi hrawkhrol pawl an ngah lomi ka zoh ahhin ka lung a fak tuk. A si khawh a pek ang pek ka duh hna ti Aedes kha. Kha ruat ning u. Cucu nihin minung nih hin kan pemh lomi tam tuk a um. Zeidah kan pemh lo? Kanmah le kanmah kan i zoh i kan ding zungzal. Mi nih an kan zoh i kan sual tuk. Kha kan pemh lomi si. Mah le mah kan i zoh kan ding kho tuk. Kan din tuk ah khan vancungmi hmanh nih khan an lau lai. Zung ding. Sinain mi nih an kan zoh kan sual tuk hoi. AIDS a ngeimi pa nih minung vialte zoh an sual tuk a ti. Hi hna nih AIDS a ngah lo keimah ka ngahmi cu ti ka lung a fak kho tuk a ti. Lungfak kho tuk a ti. Kha. Kanmah le kanmah kan i zoh kan ding tuk i midang kan zoh an sual tukmi khi Jesuh nih zei ti? Kha kha. Adam le Evi a tluktertu hna Satan thinlung si a ti. Satan nih pekmi thinlung. Satan nih pekmi thinlung cu ti keimah ka ding timi. Keimah ka ding, keimah ka hmaan, keimah ka ṭha, keimah ka fel timi keimah timi in thil kan zohmi shoot-down kha shoot-down timi cu aspect kan ti mu aspect aspect silole perspective Kawl holh in cun shoot-down Lai holh in cun hmuhning hmuhning Kha hmuhning nih khan ti tangdor nun vialte a thlau dih ti si thlau dih. Vancung pennak kha a tlol dik cikcek tlol dih cikcek. Cu ruangah thinlung dang an hmu kho ti lo. Thlarau thar zong an co kho ti lo. Thlarau thar le thinlung thar co ding ah khan hi nih hin a don kham dih. Cu hi pa nih hin minung nih khat ah voi zali voi sawm va ngaihthiam ning cu a si kho lo. Keimah ka ding ko mi misual pa cu ka va ngaihthiam lai ti ka sang. Nan chim tawnmi ah aa tel ma tel lo thei la keimah ka chim tawnmi zong aa tel lai mu. Ka sual lonak ah sual an ka phawtmi cu thi ka ngamh. Ka sual ko ah khan cun a poi lo ti biafang khi. Bia bia thil kan fial lomi na fial an kan ti lai. Na fial kan ti. Ka fial ko ahcun poi lo. Ka fial lomi na fial an ka timi cu thi ka ngamh timi khi kei ka ka hman tawnmi biafang. Ka lung chungah ummi ka fialmi kha na fial an ka ti ahcun poi lo. Ka fial lomi na fial an ka timi cu a fak tuk ka rak ti tawn. Vancung hmanh ah ka pem hlan ah ka pem hnu hmanh ah ka ti. A hnu ah ka vun pemmi cu fial komi na fial timi cu tu man zun sawsawh si thluachuah si lo. Sual phawt hmang dir pek kan sual nang vialte ai an sual a phawtter i vawlei mi nih sual an phawt i ka tuah lomi ahcun thi ka ngam ti loin Sualphawtnak vialte tuufano te bantukin ngaihthiamnak in a kan cawnpiak i vailam cungah a dir ah khan ka pa a pa a chawnh. Zeidah kan tuah ti an thei lo. An sualnak ngaihthiam ko hna tiah biafang te kha a kan cah tak, a kan ṭhen tak. Hi biafang hi a lak in maw kan lak lai, a cawn maw kan cawn lai. Jesuh vailam cung biafang a chim tami kha a lak in maw na lak lai, a co maw na co lai, a cawn in maw kan cawn lai. Kha biafang. Ah, Bawipa nih zeidah kan tuah ti an thei lo, an sual ngaihthiam cang, a ngaihthiam cang ti maw na lak ko lai. Ah, hi bantukin kei zong nih ka ngaihthiam ve hna lai ti maw na cawn lai. Asinain hi nun hi Pathian Fapa nih keimah kha Pathian fa sinak a ka pek ve cang caah keimah hman dingmi pei si hriamnam pe a ka pek hi tiah hriamnam in na ser ve lai. Hriamnam. I kan ka ṭialmi te ka van chim ta lai mu. Atu tan American kan rak tlun ah hin lampi ah zeidah kan ton ti si ahcun Thailand siangpahrang pa a thimi kum khat a tling i ruakvui can he kan i tong. Ruakvui he kan i tong. Thailand siangpahrang pa cu kum 88 ah a thi. 88 ah a thi. 1927 ah a chuak. 1927 December ni nga ah a chuak i nikum ah khan a thi. Hi 98 ah eh 88 ah a thi. Hi 88 ah a thi. Siangpahrang a sinak kha kum 70 phan. Siangpahrang kum 70 a ṭuan. Hi atu i Ezekiel cauk kan zoh si ahcun Ezekiel cauk kan zoh cun hi Ezekiel ca a ṭial hlan ah hin Israel ram ah hin siangpahrang Solomon hnuah siangpahrang Samaria ram ah siangpahrang 19, Judah ram ah siangpahrang 20 an chuak, an zate in 39 an chuak. Siangpahrang 39. Solomon hnuah Solomon hlan ahcun Saul siangpahrang le David siangpahrang le Solomon. Saul cu Bawipa nih a thim i Bawipa nawl a ngai lo i Bawipa nih rian a phuah. Kha Bawipa nih a thim ko nain Bawipa nih rian a phuah. A thimtu zong Bawipa, a phuahtu zong Bawipa, zeilawng lah a phuah, a nawl a ngaih lo caah. David cu Bawipa nih a thim. Bawipa nih a thim i a nawl a ngai lo Bawipa nih a chimhhrinh. A sual a ngaihchih Bawipa nih a ngaihthiam. A thih tikah cun ngaihthiam in a thi. Solomon cu aho dah thim? Aho dah thim? Solomon aho dah thim? Bawipa nih ma thim David nih? Bawipa nih. Ṭha tein vun rel te u law Siangpahrang kuat khatnak kuat hnihnak Samuel kuat khatnak kuat hnihnak chanrelnak kuat khatnak ṭha tein rel te u law Bawipa nih a thim timi nan hmuh si ahcun ṭha tein rin te u law kha diary zong ah ṭial te u. Ṭial te u. Sinain David nih a thim ti nan hmuh sin rin le diary ṭial u. Saul cu Bawipa nih a thim i a nawl a ngai lo Bawipa nih rian phuah. David cu Bawipa nih a thim bak chiti a tuah i a nawl a ngai lo i a chimhhrin bak. A chimhhrin i Bawipa nih a ngaihthiam ṭhan i a thih tiang ngaihthiamnak hmun ah a phan. Solomon cu Bawipa nih a thim timi le chiti a thuh timi um bak lo. Um bak lo. David nih khan a ro a pek. Lailei ro pek lan i pe cang cu mu. Ro a pek i cu hnu ah zeidah tuah? A ro pekmi ah khan biaro siangpahrang ro lo lawng pek loin Bawipa ṭihnak ro te pek a timh. Bawipa thimmi bantukin ro pek a timh. Zeidah tuah? Siangpahrang na si cangka in cangtung rai na va thawi lai ti. Na va thawi lai i Keimah nih ka chimmi Pathian kong lawnglawng na theimi hin i za hlah, nan i ton a hau ti. Ni ni Baibal siang kaimi Pathian kong kan cawn, kan cawn, kan cawn, kan cawn i ton lo in pastor kan ṭuan tikah cun Khrihfabu ah cun siangpahrang kan i cang. Bawipa ṭihnak tlau dih cang. Kan i thawk ka kan Khrihfabu cu a nuam nain kan tar lei Khrihfabu cu thluachuah co lomi Khrihfabu kan i cang dih. Zeiruangah? A konglam kan theih tuk nain kan ton lo ruangah a nawl kan ngai lo, nawl kan pemh lo. Solomon kha David nih na ton lo ahcun Israel ram hi na uk kho bal lai lo ti. Na uk len zong na uk kho lai lo ti. Na uk kho lai lo. Atu kan Kawlram zong kha kan i bochan tukmi kan pinu nih kan uk i atu cu a Nobel man chak man kha atu Norway ah an chak piak cang. Nobel man chak chat tuk in Norway kan va kal le kan nupa in kan va kal i a Nobel na suk kan va zoh i Nobel suk pek na kan va kal i Daw Aung San Suu Kyi kan va zoh i minung nih an rak upat ning le an dawt ning kha atu cu hmanchak kan chak piak cang. Zeiruangah Kawlram pek uk taktak tikah fimnak in uk khawhmi Kawlram si lo. Kawlram hi ahohmanh nih fimnak in uk kho lai lo. Zeiruangah fimnak in uk khawhnak hmun ah minung kan um lo. Sinain Pathian a ṭihmi a um ahcun phundang. Hmanthlak an thlak piak cang kha. Rai na va thawi lai ti. A konglam na theimi Pathian hi na ton lai ti. Culawngah a konglam kan theimi Pathian hi na ton hnu ah na tonmi Pathian maw na khuaruah an harter deuh a konglam na theimi timi kha na thleidan lai ti. Minung nan tonmi le a konglam nan theihmi khi a dangmi tampi an hmuh lai. Kei zong hi mi nih an ka ton hlan ah an ka hmuh ning le an ka ton an ka hmuh ning a dangmi tampi um. Kan pa pakhat nih ka thonglam a rak theih i a ka huat tuk. A hmun a ka hmu duh lo. Kan i tong ciammam i vanram ka simi kha thei ti lo. Bia kan i chawn. Nungak te pe na lo ko hi ti aw si maw ka pa. A hnu ah vanram uk tak dah um tiah ti ka pong ka ṭhu ko i vanram tak dah um tiah hal i mi vialte nih an ka zoh i kei nih ka zoh ve he he. Pakhat pa na pong ṭhutmi kha hodah si ti. Hi hi cu zeitin ti vanram uk pe si ti a si ka theihmi vanram uk cu a niam taktakmi a nak taktakmi a puar taktakmi cenghngia lo mi an ka theih cu. Atu kan hmuh tikah cun na tung le a sang, nungak le na lo, duh le na nung. A ka ti cu. A chimmi cu ka zum lem lo asinain a ka theih ning i a ka fah ning kha mu a ṭih tuk. Khal nawn te, cal hi te, bo nawn te, ti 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 sam zong um lem lo mi ti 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 mi a ka ruah cu mu. Kan um ve ko lai cu bantuk minung kan um ko lai. Minung kan kong kan chim ah mu. Chim duhmi cu konglam thei in minung kha bia na va ceihmi tampi um sual si ahcun na hmuh tikah a rak si lo si ahcun zeidah si ngaichihnak tam tuk kan phan. Kha Pathian kong na theihmi tampi kha amah na ton hlan ah bia ceihnak tam tuk na pekmi um a si ahcun kha na ton tikah kha ti lo. Atu le Kawlmi lak kan va lut tikah zeidah kan ton? Kawlmi nih Pathian kong an rak theihmi kha Pathian kha a sual tuk. Sual tuk in rak theih. Cu tikah ton an duh ti lo, an ṭih tuk cang. Kei Kawlmi lak kal tikah Bawipa kong kal chim tik eh Korean phei ah tek chau sia kong ne an ti. Ṭihnung tuk an ti. Zei ruangah tiah ka hal hna i ah thah thluahmah na, thah thluahmah na, thah thluahmah na, thah thluahmah tat ni la ve, tat ni la ve, tat ni la ve. Ah phaya ma ho ṭhin e lum mai phaya mai si lai an ti cu. Asia phaya nan timi zei bantuk phaya nan nan theih. Kan i phaya kan timi cu pata ye tuahmi khi phaya an ti cu. Pata ye tuahmi cu zei a si? Ṭhawnnak a ngei lomi passive commitment tuahmi pawl khi aya khating ko ma le mita ne tuara kong sung me timi khi bata yi su bata yi timi mita ne dawtnak he kan ummi ṭha ko me timi kan biaknak lei atu cu Pathian cu biaknak lei si lo minung vialte ka sifak ngakṭah nuhmei mihrut mipuar mifim ti lo thleidan loin amah duhning tein chia in thluachuah pek an duhmi Pathian si. Curuangah amah duhning nak an lo si ahcun mi na hlenmi zong kha na ton ṭhan dih lai. Miak na duh ruangah minung pakhat na hlenmi zong kha na miakmi zat in na ton ṭhan dih ve lai. Na sung ṭhan dih lai. Nuhmei. Na zawmtaihmi kha na zawmtaih ning thluachuah na co ve lai lo. Khakha Pathian kal ning si lo. Pathian kal ning cu ti tabawa ṭia timi Pathian kal ning si. Tabawa ṭia. Tulio ah Kawlram nih zei tabawa ṭia an ti mu. Kawng hu lo in kawng maku tu ya le ma kawng hu lo in aku tu ya le khakha Pathian tuahmi lawng te. Curuangah zeidah na vun ton lai? Minung pakhat cungah na thinlung lungput na chiahmi kha nih bata zin na chiah sin sau na kal lai lo. Pathian lungton ding na chiah lo sau na kal lai. Bawipa lungton ding kha. Cutikah siangpahrang Solomon David nih a thimmi pa Solomon nih Bawipa ton dingin tlang cung rai a va thoi tikah minung ruah ning ahcun rai a va thoi lai Bawipa na ton colh lai bia nih ruah lai kir lai tiah kan ruah. Kei zong kan ruah ve. Ka ruah ve. Ka rak pem hlan ah mu. Ka hmet tein biaknak ah pumi thawngṭha an chimmi ka ngai i ka hme tein phungchim phungchimmi ka ngai i Solomon cu rai a thawi i caw thong khat a thah i Bawipa nih a chawnh i timi kha rak chim tangruk lio in ka rak duh tuk cang. Solomon bantuk si ka duh tuk. Atu ka vun pem hnu cun Solomon bantuk si ka ṭih tuk cang. Ka ṭih tuk. Zeidah a dang? Nawlngaihnak tel lo thluachuah kawlmi hna thinlung bia ka pemh Siangpahrang pa cu nikhat ah mengko le menghe a va kal hau. Kan i dule kan nule a zawmi hna kha nikhat ah meng khat kal lo kan ti an kal duh bak lo. Motorcycle le motorcar nih cit cang i pe hleng ah hmanh kal an huam ti lo. Anih mengko le meng hnih bak a kal. Kha. An vun kan chim ṭhan tikah Raithawi tikah caw pakhat lawng thah khawh a si ti si. Pahnih thah khawh a si lo. Curuangah nikhat ah tlangcung meng hlei khat a va kal i rai a va thawi tikah caw pakhat lawng thah khawh a si ti si. Pahnih thah khawh a si lo ti si. Kei ka ruahnak ahcun Lai lei puai tuah bantuk caw thong khat ka va khat a thah rua tiah ka rak ruah a si lo. Kan i Lai lei puai kan tuahmi cu a that kho deuh man caw panga a thah, pahra a thah, pakul a thah, puai tuah ka ruah. Raithawi le puai tuah kha ka thleidan kho lo. Thlarau lei pa nan kan chim tikah cun puai tuah cun tupawn thah khawh si nain raithawi cu nikhat ah pakhat lawng thoi. A thoi cu an thoimi caw kha mei nan khangh ti si. Mei an khangh i meikhu kha cunglei a kai ma kai lo ti kha zoh si ti si. Bawipa lung a tongmi raithawinak cu cunglei ah kai ti si. Bawipa lung tong lomi raithawinak cu ti thli nih a fenh kha. Bawipa nih thli a rak thlah i thli nih a fenh. Thli nih a fenh. Solomon rai a va thoimi cu mei an vun khangh tikah thli nih a fenh. Thli nih a fenh timi sullam cu Bawipa lung a tong lo tina. Hakai nan rel a si ahcun Hakai ah zei a ti? Zingka khuadei hlan nan tho lai i ti, rian nan va ṭuan lai i ti. He nan i zuam lai i Chun ni tlang nan ṭuan nan ngah lai i zanlei ah angki zal khat in nan khumh piak lai i ti inn ah nan tlung lai ti lampi a zut dih lai ti inn a phan lai lo ti. Bawipa lungtong lomi cu thli nih a fenh. Cucu a um hnga maw tiah ka rak ruah tawn. Chun ni tlak va ṭuan angki zal khummi a zut lai timi cu a si kho hnga maw? Atu lei hmun ah ka um tikah a si bak. Ka hmuhmi an tam tuk. Zinglei ah an kal rianṭuan chuntlang zanlei ah khan an nupi le san phan an lampi ah mayange le nungak ngeihmi nih khan lampi ah an rak hal dih cang i an nupi san tlunpi kho ti lo. A nge pakhat nih thong nga lak, a nge pakhat nih thong hlei nga lak, a nge pakhat nih thong thum an lak i an nupi sinah thong khat lawng a phan ti cang. Khakha a zut timi cu zei a si? Thinlung vaivuannak man a pek. Ka Khrihfa upa pa zong cu bantuk rak tuah ve cu. Taxi a mong i tingkhat a ngah i a rum cang lai ka timi cu lampi an nungah a va pek va pek i inn ah kan thong hlei hnih a phanpi cu. Khuaruahhar in. Oh, Khrihfa upa hmanh pe tluk in mu tangka phurh khawh lo cu tangka phurh har ning mu. Kawl holh zin lumai ne ngui a tu mane. Lumai timi cu mihrut si lo mu. Tangka hman a thiam lomi. Tangka an kut ah ummi khi sau an chia duh lo. An dawi nan dawi. Zeidah ka cawk ti lawng an ruat. Chia an thiam lo. Zan kha hmanh an riak lo. Cu bantuk minung thinlung kha a chim duhmi. Kan kan nunning mu. Solomon nikhat a va kal i meikhu kha thli nih a choih piak dih. Kannih Lailei cu sipuai kan tuah i voi kan sung ahcun a za seh kan ti. Kan nun chung ka tuah ti lai lo ti si. Tlawmpal te a fim deuhmi nih voi hnih kaa nolh lai an ti. Voi hnih an sung ṭhan hoi za seh kan nun chung to te ti si hoi. Cu hnu ah zei an ti a fim deuhmi nih nau sung an ti hoi. Voi thumnak kha nau sung nau sung nau sung nau sung ti voi hleng ah voi kul an i nolh. Khakha silo sual ngaihchihnak tuah in Bawipa sinah thluachuah hal dingmi khan hal lo i nau sung nau sung nau sung nau sung te hnu leiba tam tuk an ngei cang. Leiba sal an i cang. An tuahmi an thiam lo le an pek lo caah si loin Bawipa nih thluachuah pek lo caah thli nih a foih piakmi kha an thei lo i an i nolh lengmang leiba karh chin lengmang. Solomon cu thli nih a chuah piak. Thaizing ah a pa nawl a ngai aa thawh ṭhan. Thli nih a chuah piak. Thaizing ah a pa nawl ngai aa thawh ṭhan. Thli nih a chuah piak. Caw zakhat a thah i pakhat a cohlan piak lo. Caw zakhat cu ni zakhat phan cang. Ni zakhat cu kanmah Kawlram lei cu zati utu pathum um caah mu. Anmah Jerusalem ah cun zati utu pathum um lo. Pathum lo. Kan i Kawlram a si ahcun fur he, ṭhal he, khuasik he kal a hau cang. Caw thong khat thah ding a va si rua ta. A va thah lam, a va thah caw zakua a thah tiang thli nih a choih piak. Ni zakua kum thum tiang thli nih a choih piak. Ṭhal he, fur he, khuasik he, kum khat chung caw va thai lai va thoi mi Bawipa na cohlan piak lo. Zeitluk na lungdong la timi ka ruah piak ahhin keimah tu ka celh lo. Ani a lungdong lo sai cu. A pa nawl a ngaihmi, a pa nih Bawipa nih an chawnh hlan lo ti biafang te kha aa tlaih. Ni thong khat, caw thong khat, men thong 20 le thong hnih a kalmi ni ah ni thong khat nak ah caw kha a thah i mei a khangh tikah cun meikhu kha a cungah kai hoi ti lo. Kai hoi ti lo. Zeitluk na lungfah lai. Ni thong khat nang kai ti lo. A lung a rawk tuk i a it ti si. A lung rawk tuk i a it i meikhu cu cungah kai lo nain Bawipa nih a chawnh. A tak ah chon seh cu a fiang tuk lai nain a mang ah chon. Ho na zum hnga? Tulio mang zum lomi ta cun a foi lo cu mu. Tulio mang zum lomi pastor tampi ka hmuh hna. Zumtu hna nih mang an man i pastor an va chim i siapa ka ka mang ka van ti eh mang zum hlah Satan a si a timi an tam tuk. Cule nu le pa zong mang ka man i eh mang zum hlah zum dah ta vai khol ne ka thiang lo. Tule mang zum lomi kan tam tuk. Nu le pa mang zum lomi, va le mang zum lomi, nupi le mang zum lomi, nung zum lomi, pastor mang zum lomi, evangelist mang zum lomi, uktu bawi mang zum lomi, bawi ngahmi, cathiammi mang zum lomi mifim an tam tuk. Solomon cu ai te mang a chawnh cang. Mang zum lomi ca cun Solomon cu caw thong khat thah tiang tiang i Bawipa nih tak a chawnh le mang a chawnh cu eh lung a rawk tuk lai. A mang ah zeiti Solomon Solomon nih Bawipa a ti a mang a si. A pong mi nan thei lo. Ho nan thei lo. A mang man mi nan theih lai. Bawipa nan duhmi ka hal. A mang ah a hal. Bawipa na salpa David na nawl a ngaimi na lung an tongmi thluachuah na pekmi service David siangpahrang na pek i siangpahrang a ṭuan chung vialte na nawl a ngai i na nawl ngaih lo lio te ah na chimhhrin i a sual ah a ngaichih a thih tiang na lung an tongmi pa a rian vialte keimah cungah phan cang. Israel mi ka pa David bantuk zohkhenh ding ka rian a phan cang. Kei cu ka pa David bantuk nangmah an ṭihmi, nangmah na nawl a ngaimi, nangmah na chawnhmi, na tawnmi ka si lo caah ka uk kho lai lo. Curuangah uk khawhnak dingah ka pa nih a ka chimhmi, na pekmi, ka pa na pekmi fimnak rak ka pe ve law tiah a hal. A pa nawl ngaih thluachuah a copi. A pa nawl a ngai caah. A pa nawl ngaih thluachuah a copi Bawipa nih zeiti kha Solomon rumnak na ka hal lai, ṭhawnnak na ka hal lai tiah kan ruah i atu cu fimnak na ka hal caah ka lung a tling. Fimnak kan pek. Siangpahrang nangmah bantuk mi fim an um lai lo. Cu hnu ah kan chap rumnak he minthannak he sunparnak a chap chih dih. Chap chih dih. Cu biafang te cu ka kiar tak hnulei ka vun kiar to lai mu. David a thi lai an bia chimmi te Channel na kuat khatnak a ngan 29 a hme pahra in 17 ah. Channel na kuat khatnak. First Chronicle chanrelnak voikhatnak Dhamma Yazuin cho pathama song khan 29 anye tasen 17 ah David nih a chimmi biafang le Bawipa nih Solomon a pekmi aa lawhnak tete ka chim duh. David nih zeiti ti si ahcun Israel miphunpi hna hmaiah a khuk aa bil i thla cam ti si. Chanrelnak kuatkhatnak 29 pahra 17 ah David nih Israel miphunpi a miphun hmaiah a khuk aa bil i Bawipa thla cam. Zeidah cam? Maw Bawipa, rumnak vialte nangmah ta, fimnak vialte nangmah ta, sunparnak vialte nangmah ta, vawlei cung i thil a ummi vialte nangmah ta lawngte si dih a ti David nih kha. David thinlung a dawh ning cu zahan nih kan chimmi lungthin thar, lungthin dang, thinlung dang a ngei. Vawlei mi nih kan thinlung he aa khat lo. Vawlei mi kan thinlung cu Pathian ta ti kan thei lo i kanmah ta si ding ah kan duh. Kalaymyo vialte hi caw dih ning law ti kan duh. Thaizing ah kale kan va kal i lampi ah lekun kan zo lai. Eh, hi lekun hi keimah ta siseh law ti kan duh colh. Kan hmuhmi paoh hi keimah nih caw dih law ti kan duh. David cu si lo, nangmah ta na ta si a ti. Hi vialte nangmah ta si a ti. Nangmah ta si. Hi vialte nangmah ta si kha nangmah nih na ka zaangfah caah na ka pek. Amah kha pek. Atu cun na ka pekmi in nangmah kan pek i na ta lila in kan pek lai ti, amah ta lila pek lai ti. Sui lawng tein tunai Syria ralbawipa cu rang pahlei rang pasarih nih a phorh i cuai za le 50 ti kha mu. Atu cu David nih pekmi cu sui lawng tein tan 90 pek. Tan pang ku se, tan ku se. Tan ku se cu hlan lio kanmah RTC chan lio RTC 30 le phorh lai. Atu hi cu motor ṭha ṭha chuak cang mu ka thei ti lo. Tan ku se sui lawng tein a hlut. Ngun lawng tein tan hlei ah chau se a pek. Cucu amah lawng tein a pekmi. Cu hnu ah a kut tang i minung vialte kha nan lung a tho ve maw pe ve u tiah an pek ve hoi tam tuk an pek. Zei a ti? Hi vialte hi ti nangmah ta si na ta lila kan in pek. Kei cu ahodah ka si? Ka innchungkhar cu ahodah an si? Zeiruang dah hi tluk in siannak thinlung na ka zaangfah ti? A pekmi lila kha keimah ka siang a ti lo, Bawipa nih siannak a ka pek ti rih hoi. David thinlung, David thinlung. Atu Solomon thinlung kan vun zoh tuah lai. Rumnak kan pek, minthannak kan pek, sunparnak kan pek. Vawlei cung nangmah bantuk siangpahrang an mai lo. A pek bak. Pek bak. Pek bak. Kha. Solomon nih a vun co ciammam i zeidah tuah? Ecclesiastes khi nan rel a si khi mi tampi nih Pathian bia ti kei nih Pathian bia si lo. Ka ti tikah ziah se Pathian Bible ca na zum lo maw tiah an ziah Bible ca ka zum lai lo. Zeiruang dah Pathian bia si lo Pathian bia nan ti khawh? Ka ti tikah cun Bible ca cu Pathian bia si a ti an ti. Kha. Bible ca Pathian bia si a ti an timi kha nan i chuah sual te lai kha. Zeiruang nan i chuah sual lai? Bible ca chungah hin Pathian nawl a ngaimi le a ngai lomi hna tam tuk an um. Bawipa Pathian nih Pathian nawl a ngaimi a chawnh ning le nawl a ngai lomi a chawnh ning le nawl a ngaimi a kawl ning le nawl a ngai lomi a kawl ning timi a um. Bawipa Pathian nih a nawl a ngai dingmi minung a kawl. A kawl i a nawl a ngaimi kha a chawnh hna. A nawl a ngai lomi zong kha a chawnh hna. A chawnh hna. Cu hnuah Pathian nawl a ngai lomi nih an chimmi biafang tampi um. Pathian nawl ngaimi nih an chimmi biafang tampi um. Cu Pathian nawl ngai lomi nih an chimmi biafang kha Pathian bia nan ti sin nan lo cang. Faro cu Pathian nawl ngai lo. Bawipa nih mang in a chawnh. Mangṭam a tlung lai a ti. Bawipa chawnh hna theithiam lo a khuaruahhar i Joseph nih lehpiak. Pathian nawl ngai lomi pa cu amah lawng a leh kho lo. Joseph nih lehpiak. Nebuchadnezzar Pathian nawl ngai lo. Bawipa thinhung i mang a pek. Daniel nih lehpiak. Atu Solomon cu a pa nawl a ngai i Bawipa nih a chawnhmi bak a fian tuk. Fian tuk na theih. Fimnak an pek, rumnak an pek, thluachuah an pek, sunparnak an pek. Vawlei cung nangmah bantuk siangpahrang an chuak te lo kha a chimmi bak ahohmanh leh piak hau lo. Kha Bawipa na ka chawnh cang hi, mang ka manh cang hi, rak ka leh piak ti lo. Kaa fian tuk ti. Kaa fian tuk. Cutluk aa fianmi Bawipa na chawnh ko mi Solomon le tuah. Ecclesiastes nan zoh sin phungchimtu timi kha. Phungchimtu a ngan pakhat a hme pakhat in a ngan 14 tiang va rel u law Solomon chimmi lawng te zei ti. Fimnak hi ka cawn i ti cang kha. Kha Bawipa nih fimnak kan pek timi kha ka cawn ti cang. Ecclesia ngan pakhat nak zoh law. Ecclesia ngan pakhat hme pakhat in vun zoh law. Fimnak hi ka cawn i ka cawn i ka sayate vialte ka lon dih hna i pakpalawng kha. Bawipa pekmi kha ka cawn i pakpalawng ti kha. Zeitin nan ruah? Cucu Pathian bia si lai maw? Fimnak ka cawng, ka cawn i ka sayate vialte ka lonh dih hna i hi fimnak hi pakpalawng. Fimnak pakpalawng hi Pathian bia nan ti nan lo cang. Ni ni ah zumtu tampi cu kha nin thawngṭha ka chim lai. Ecclesiastes phungchim tu ngan pakhat me pathai Ecclesiastes ngan pakhat kan vun ti lai phungchimtu ngan pakhat a hme pasariat fimnak hi tam deuh ka ngai i ka lungre thei deuh. Fimnak ka cawnmi a tam deuh i ngaihchiatnak tam tuk ka tawn. Hi zong hi pakpalawng kha zo fimnak pakpalawng tiah Pathian bia ti ning law Bawipa nih kan pek a timi kha pakpalawng a timi pa kha nawl a ngai lomi pa kha a nawl a ngaih lo caah Bawipa nih a fimnak a lakpiak timi kan thei lo pakpalawng timi kha kan vun zuan hnawh ahcun a lo ve cang. Zeiruang ah pakpalawng ti Bawipa nih a fimnak a lakpiak ṭhan cang caah a hmang kho ti lo. Hmang kho ti lo. Buai a ngai i zu a dingmi pa kha a buai a hmang kho ti lo. Buai pahlei thum a ngai i zu a ritpi. Buai kha a hmannak thei lo. Bawipa na lakpiak. Bawipa na lakpiak. Ralbawi a si, zu a ri, a rian a tla, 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 tla i khuate a phan ṭhan. Bawipa na lakpiak. Bawipa na lakpiakmi kha Pathian bia, Pathian na lakpiak na ti na poi lo, Pathian bia a si na ti sawh si ahcun ka khang. A sullam pemh ta loin Pathian bia na ti ruangah nangmah lawng kha Bawipa nawl ngeihnak ngeih lo pin biaknak lei phung na chim sawh si ahcun thluachuah na co te lo. Kha. Curuangah Solomon hnu ah hin siangpahrang a rak chuakmi pawl cu Pathian nawl ngai lomi lawng te an chuak cang. A nawl ngaimi an chuak kho ti lo. Solomon fapa Rehoboam, Solomon ralbawipa Jeroboam, a ralbawipa le a fapa an i do cu. Solomon fapa le ralbawipa an i do i a fapa cu Rehoboam, a ralbawipa cu Jeroboam. Jeroboam le an i do i Israel pi kha ṭhen hi an ṭhen cu. Ṭhen hi an ṭhen i a cunglei kha Samaria ram an ti. Samaria ram cu Jeroboam nih a uk. Thlanglei kha Judah ram an ti. Judah ram cu Rehoboam nih a uk i Samaria ram ah siangpahrang 19 an chuak. Judah ram ah siangpahrang 20 an chuak i thluachuah an i copi ti lo. Bawipa nawl ngeihnak an pem ti lo. Cu ruangah Ezekiel a vun phanh tikah siangpahrang an nei ti lo. Zei ruangah an siangpahrang kha a donghnak ahcun Babylon sal an i cang i Ezekiel zei ti Bawipa nih a chawnhmi Ezekiel siangpahrang pa hi Jerusalem ah chia loin Babylon ah ka hruai lai i a mit an chuah dih lai ti khua hmu ti lai lo. Rawl cu ei lai nain zeihmanh hmu ti lai lo. Babylon ram ah an chiah lai, a thi tiang an chiah lai ti. A nunnak kha man ngei lo in a hman lai. Vision a ngeihmi vialte zong kha sullam dong ah a cang dih lai. Thah cu ka thahter lai lo nain mit hmu loin a mit an chuahter dih lai i mit loin mit loin chuncaw ei lai, mit loin thaithawh ei lai, mit loin zanriah ei lai i a thi tiang um lai ti. Siangpahrang donghnak bak si kha Ezekiel kha donghnak. Hi cu ruangah tutum Ezekiel chung i tete ka vun khanmi ah panga te kha ka vun chim dah tuah lai mu kan panga te. Hika lei ah hin keimah a timi nih Bawipa nawl ngaih kan tlolh i Bawipa nawl ngaih i tim loin method kan kawl. Cu method timi cu zei si ti si ahcun zeitindah Khrihfabu ah ka min a than khawh lai ti bantuk tuktak, zeitindah vawlei cungpi ah phung ka va chim khawh lai ti bantuk nawlngeihnak lei in kal loin method lei in aho chimmi ka share ah dah mi nih an ngaih duh lai ti bantuk mu. Atu lio ah YouTube te pawl, Facebook te pawl le computer ah khin phungchim thiammi te khan lak i kha an chim ve tikah Bawipa chawnhmi a si lomi khan chim cang. Bawipa chawnhmi si lomi an chim cang ka ra. An nunnak an hmang kho ti lo. Ce ka bawlpen ma porhlaw keimah dah thei hlah mu. An nunnak an hmang kho ti lo. Kha. Cu tikah Ezekiel chungah panga keimah nih ka cawnmi te ka vun chim tuah lai. Ezekiel chung panga a ngan pakhatnak a hme pakhatnak in a rami zei a si? Bawipa nih Ezekiel a chawnh. Bawipa nih Ezekiel a chawnh. Ezekiel a chawnh. A chawnh. Khakha a ngan pakhat a hme pakhat a ngan paruk tiang. Bawipa nih Ezekiel a chawnh. Hika hin zeitin a chawnh ti si ahcun Bawipa nih Ezekiel kha a chawnh i pahnihnak ah Bawipa nih Ezekiel kha rian a fial. Ezekiel kha rian a fial. Rian a fial. Pathumnak ah Ezekiel rian a fialmi ah khan Ezekiel nih khan a tuah khawh lo dingmi tam tuk a fial caah Bawipa nih Ezekiel kha a thomh. Bawipa nih Ezekiel a thomh. A thomh thomh timi kha Lai holh in kan ṭial kha ka ṭial thiam hnga maw? T H R O N H si ko maw? T H A W M H si ko ti ka lawm tuk. Bawipa nih Ezekiel kha thomh thomh hlah selaw a fialmi pakhat tuah kho lai lo. Ka khuaruahharmi cu Ezekiel chan lio ah hi Baibal hi um um lo ti cu nan theih ko lai mu. A thei lomi nan um sual ah. Hakha cu mihrut nan si tiah ka chimmi si lo mu. A hmanmi ka chim ko lai. Ezekiel chan lio hi Baibal hi um lo. Atu kei ka relmi hi um lo. Cu tikah Bawipa nih Ezekiel rian a fial tikah zeidah hman lai? Baibal a um lo zeidah hman lai? Hman awk ngei lo. Cu lawngah Bawipa nih Ezekiel a thom zeidah tuah? Pathian bia kha a pek i ei zazok khai zazok a ti a ti. Hi Pathian bia kha a pekmi kha canhah in maw pek thei hlah mu zei bantuk dah pek mu a pekmi le a pek i ei zok kha a lak i ka lak i ka ei ka khai ti ka vun khai cu a thaw tuk a khaimi kha a thaw tuk i dolh zok a dol i zei ti kha Pathian bia na khat cang ti a ti. Atu lio ah Bawipa nih kan zaangfah i Baibal ca kan pek. Hi Baibal rel dihmi maw Pathian bia ah khat silole Pathian nawl ngaimi? Zeitin nan ruah? Baibal ca rel dihmi maw Pathian bia ah khat a nawl ngaimi? Ho, anih cu Baibal ca rel bak lo cu mu. A khaiter i a khaitermi kha a khai na khat cang dih. A mak tuk. Atu kei Baibal ca ka rel i ka khat nemmam lo. Atu Baibal ca ka relmi ka lung a tling kho lo, ka rel lengmang. Tuzing zong kha ka rel hoi tuzing kha. Tuzing Baibal ca ka rel zong ah kan la phak ti ding zong ka tlolh dih. Lansau zong ka tlolh dih. Kan nu nih Baibal ca na relmi hi la phak ti ding na tlolh tung lai ka ti. Asi ka ti, asi ka ti le bu cu ka rel lengmang ko. A tak kho lo. Kan nu nih la phak ti man na ding te lo Baibal ca na rel ko lai ti ka ding chi ko lai. Baibal ca ka ding chi kho duh. Baibal la phak ti ding zong ka duh, Baibal ca rel zong ka duh. A pahnih kem ca hau a kem kho ti lo, caan nih a ka pe ti lo. Cu ruangah ka rel duh tuk le bu in ka kal tak. Ka kal tak i la phak ti nih a kal tak. Ka va kiar i innchung ka va lut cu Baibal ca rak kau ko. Eh, atu zing ka rel dih lomi te ka vun rel ṭhan hoi. Ka vun rel ṭhan inn ah nak king i inn ka ka vun hun cu Kha ka rel duh tukmi kha kal tak a hau. Kha zeitluk ka rel zong ka khat kho lo Pathian bia ka khat kho lo. Ezekiel cu a khai zong a dol in a khat cang ti. Nawl a ngaimi hna Bawipa lung an ton ning le a rel a relmi kan ton lo ning. Baibal cu rel in Bawipa lung ton a si lo ning kha a langhter tuk. A nawl a ngai lo Baibal na rel lai na khat kho bal lai lo. Pathian man na khat cang. Na khat cang. Bawipa nih chawnh ti lo in maw amah te kal ko lai. Panganak. Bawipa nih a chawnh thluahmah a ti. Kan. A thawmh hnu ah Bawipa nih a chawnh thluahmah. Bawipa nih a chawnh cuahmah. A chawnh cuahmah. Panganak. Hi a palinak a chawnh cuahmah mi ah atu nai Ezekiel 11 a me pakhat in 19 tiang a rak i tel. Ezekiel 11 a me pakhat 19 a chawnh i ti. Kan fial lai i hihi na tuah lai a ti cuka cun a ti tunai kan chimmi kha anmah cu kha Israel mi hna kha Ezekiel a fial lai i Ezekiel nih a va kal hnawh hna lai i a va chimh hna mi dingmi cu anmah cu ti thinlung dang thinlung dang ka pek hna a hau ti an chungah thlarau thar ka khumh lai tiah Ezekiel kha chawn. Hleikhatnak ang hmai pakhat hlei kua. An chungah thlarau thar ka khumh lai i ti. An chung ka khumhmi thlarau thar nih khan ka bia vialte kha a zulh dih khawh lai ti. Pathian bia kha zulh lai ti. Minung nih i zuam in zulh si loin nawlngeihnak in kal kha. Ka chim ṭhan tuan lai mu cu ka zawn te cu zeirunnak ka rak i harh tukmi tete ka rak i harh tukmi tete kha a har lomi ka harmi kha Minung nih thazaang le fimnak le thiamnak in zulh khawhmi a si lo caah nawlngeihnak tein zulh dingmi kha a chim. Kei zong kha nawlngeih timi ka rak pem lo caah fimnak le thiamnak le thazaang in zulh kaa timhmi tampi rak um i cu ahcun Pathian bia zong ka rak zulh ve i a si kho lomi tam tuk a hmuh. Zeidah lo thu elo. Bawipa nih thu ti thut ding si ko. Zeitluk tangka ngah ding zong ah ngah hau lo. Na hmai ah tangka ting zakhat ngah ding zong ah Bawipa nih thu tin thut ding si ko. Kannih cu thu ti thut si lo ting zakhat ngah ding mi um ko mi kha zia ka ngah lai lo hi tluk mi hrut pa ka ton lio hi lio te la mi hrut pa ka hlen lo ka hlen ti le hi lio te la a kuat ma mi bero kuat mi ma le A kuat nan hmuh lio ah Bawipa thu nawl ngei in ṭhut dingmi kha a kuat ning kan i tim. Cu nawlngeihnak te cu an rak kan cawntermi ah Israel mi hna hi ti nawlngeih a pekmi cu Bawipa thluachuah pek hna ti si. Nawlngeih a pek lomi cu thluachuah pe hna lo. Cu tikah nawlngeih pekmi hna kong chimmi ah Yom Kippur timi Yom Kippur. Cu Yom Kippur cu Israel mi nih kum fatin te kha an philh lo i an tuah lengmang, rawl ul lengmang, rawl ul lengmang, rawl ul lengmang i Esther te Assyria ram ah rawl an rak ul lio ah hin BC 540 hrawng a si hnga. BC 540 silole BC 530 hrawng a si hnga. Hi lio ah rawl an rak ulmi ka vun zoh te lai mu, zeitik a si timi ka vun zoh te lai mu, ka palh sual ahcun. BC zeidah dah an rak ulh? BC 470 ka palh sual. Esther te nih rawl an rak ulmi kha BC 473 ah an rak ul ti si. Palh sual. Mu. BC 473 ah rawl an rak ulmi kha Jesuh a chuah ah khin kum 500 phan cang. Jesuh a chuah hnu ah atu an vun ul ṭhan hoi zumkipur kha atu cu kum 2000 a phan hoi cang. A zaten kum 2000 le kum 400 hmanh phan cang. Kha i nawlngeihnak an rak ngeihmi kha an thlau lo, an ul, rawl an ul, zumkipur an ul lengmang ti si. Cu zumkipur an ul lengmang tikah khan Mi tampi cu ti zungkip rawl an ulmi kha nawlngeihnak rawl ul in hmu ti loin batayi in an hmuh cang. Thongdan sin ah an hmuh cang. Phunglam pakhat ah an kalpi tikah Bawipa thinhunnak cungah phan. 1900 1960 le kum sarih ahhin zung kip rawl an ul lio ah Arab mi nih thah dih ci hmih dih an timh cang. Ci hmih dih an timh cang. I 1967 ahcun Israel mi kha Arab mi nih Egypt vialte le Jordan Arab mi vialte nih khan vanlawng kan kah hna lai i rawl an ul lio bak ah kan bom an puah hna lai an thi dih lai tiah ci hmih bak an timh hna. Ci hmih bak an timh hna. I rawl an vun ul i ni thum. Cu rawl ul lio ah khan cuarpar a tanmi zong an um lai cu rawl ulmi zong um lai. Anmah an vun ci choh kawl mi ah tiang in rawl a ul ve. An ralbawi vialte rawl an ul dih. Ngakchia tiang rawl an ul dih. Meithal tlaih cu chim lo rawl hmanh an ei lo. Cu bak ah cun Arab pawl nih vanlawng in bom puah in an ci hnih an timh. Cucu vanlawng bom puah an timh tikah khan Bawipa nih zaangfah hna seh cu. Rawl ul lio an i ngaichih seh cu. Caan an i pekmi kha caan aa petu hna kha an i palh ti si. An i palh i bom puah ding i an i timhmi nazi a phanh hlan ah khan an zuang i an puah manh cang. An puah tikah an i theithiam ti lo i an i palh sual ti si. An i palh sual tikah cun rawl ul liomi hna kha an vun lau i an vun doh ṭhan tikah cu an i doh ah khan tiah Israel mi nih tei ding lampi um ti lo. Tei ding lampi um ti lo caah zeidah an tuah? Bawipa nawl ngeih kha an i thim ti si. I cu i Bawipa nawl ngeih thimnak ah ralkap pawl kha tlangbo ah an um i cu tlangbo mi ralkap pawl kha an zan tlangbo an um lio khan vanlawng kha ra ti si vanlawng. Vanlawng ra i bo pawl in rami kha an ralbawipa nih nan dihlak kha along zat a ti an dir dih meithal he. Along zat dir dih luchin he an dir dih an dir dih ralbawipa nih. I vanlawng kha ra i kah ahcun kah khawh dingmi si dih si vanlawng kha. Israel pawl nih kah an i foih tuk lai. Ralbawi nih kap u ti lo. Along zat ti a dirpi hna i ralbawipa kha nawl a pe ti hna lo. Zeiruangah nan theihmi tete khan lengmang i voi tampi Thiang Thlarau nih a kan bawmh ahhin thil tuah kan i timi kan tuah kho lo. Ralbawipa zong ah kap u timi kha chim thiam lo lo ta. Kha ti khan dir ko ti a hrut ve sai cu. Vanlawng khan cungah ra a zuang lengmang ko i ralbawipa nih an kap u ti hna lo. An dir ahohmanh an cawl lo. Kha vanlawng nih kan bom thlak ding in he an cungah zuang lengmang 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 i a hnu ah a kir ti si vanlawng kha. Bom an thla lo ti si. Zeiruangah tiah biahalnak vun tuah tikah bom a thla dingmi nu kha nu ralbawi nu si ti si. Kha ralkap vialte kha caw-ek lawng te an hmuh ti si. Pathian nih tuahmi minung tuah kho lomi. Kha ralkap vialte caw-ek lawng te an hmuh i cucu nawl a ngaimi kha Bawipa nih caw-ek ah tuah hna cu. Kha cucu nawl ngeih lo in kam hna seh-law anmah zong a thi min um lai nung min um ve ko lai i vanlawng zong rawk kho ko nain a kah manh ve ko lai cu. Cu ruangah ka kah kho tukmi kan timi kanmah kan i bochanmi khi a hi biakinn cu keiman ka sak khawh tuk. Hi vanpang cu keiman ka hlut dih lai. Hi ṭhutdan cu keiman ka hlut dih lai. Ei khi cu i chial ko seh hna hnok. Nawl a ngai lomi Khrihfabu cu bu dang ah kal ko seh nan timi vialte khi nawl ngai lonak lawngte. Nawl a ngaimi cu na pawng ah mifir um zong ṭhut cawl hlah. Zeiruangah Bawipa nih mifir a thlen khawh, damiah zong a thlen khawh, mihrut zong a thlen khawh. Thluachuah co lo bikmi zong thluachuah co bikmi a tuah khawh. Bawipa an tuah kho lo mi ngei lo. A nawl na ngaih ahcun amah nih an tuah piak ti lai. Kha khan nawl ngei ka timi cu si ko. I ṭhu e ka pa. Na hmai ah ting thong khat um zong ah lak hau lo. Na hmai ah thlarau ngah dingmi zakhat um zong ah ngah hau lo. Kha nawl ngaih kha Israel siangpahrang nih an ṭawl dih ti si, an ṭawl dih cikcek. Siangpahrang pahlei kua Samaria Bawipa nawl an ngai lo. Siangpahrang pakul Judah Bawipa nawl an ngai lo i Bawipa nih zei ti ka nawl an ngaih lo caah na nawl ka ngai ve lai lo a ti ai ti. Bawipa na nawl ka ngai ve lai lo. Bawipa thluachuah piak piak ko seh. Cule kan din hna lai i Zanlei caan tiang Bawipa nih kan zaangfah caah min thangṭhat si ko seh. Minung kan tam lawng si loin ni a linh lio te si thli zong a hrang lo i mi tampi thazaang a der ciami caah cun lungmih a foi tuk lio caan te si. Nan lung a mi si ahcun khakha nanmah le mah i hrem loin dir u law thli dawp ta u mu. Thli kha a cunglei a hrangmi um lai, tanglei a hrangmi um lai i a tanglei a rak hrangmi kha cu kan i cuh cang caah khan mi cheukhat ca cun tlawm ngai cang lai. I nan pawng ṭhumi kha nanmah nakin thli dawp a thiam deuhmi sin an dawp colh lai i tha der deuhmi kha cu nan dawp met man ti lai lo i cuangah nan lung a vun mi nawn bantuk pa kha a si si ahcun kha hiti mihrut thawh in thawh lo in mu mifim thawh in kan thawh lai mu mihrut thawh cun nan lung a ri lai nan i teng kho men mu dusa ten rak tho law kha cule ṭhu ṭhan ko mu. Cu hnuah nan ṭhutnak ka zoh i nan ṭhut ṭhutzia nan thiam ngai in ka hmuh ko. Nan i tet lo. Cu lawng nan i tet lo cun telkeh le zong ka ting ti zong ti pah ko mu. Kan inn mi le phak ti cu tlawm te ko kan paw zong rawk lem lai lo tin ti pah ko mu tin hnulei zong tin ti ko mu nan tha dang damter ko. Cule tuzing ah khan mizaw thlacamnak kan neihmi ah thla ka campiakmi kan nu le pa le campiakmi hna khan vitamin vitamin timi cu mirang holh si caah Lai holh in ka vun leh tuah lai. Vitamin cu Lai holh zei si hnga thazaang ṭhawnnak ti lai maw? Thazaang cai rawl. Vitamin timi thazaang cai rawl kan chambaunak tete a ummi sau tuk chambau cang ruang i mu a dam lomi tampi ka hmuh hna. Ti kha kha tuzing ah khan kan nule pawl kha ka vun zoh tik hna nan lei ka zoh kan lei ka vun zoh ah an lei ah khan dam lomi tampi lang colh. Cun nan kuttin kuttin le lei le mit ah zawtnak tampi lang cang. Khakha kuttin ah khan na kuttin kha ti a tlawm tuk ahcun a rang dih te lai. Thi thi um lomi lo lai. Kha ti a tlawmmi pawl. Cun ti na dinmi a tam ahcun thi a kalmi dah lo lai i a sen nawn te na ra lai. I tunai siapa ti bantuk America ka va phan i Laimi ka ti rak ting lo min tam tuk i siapa ka zaw tuk e an ka ti o na zaw tiah ti ka pum vialte zaw dih ti pum vialte zaw dih si ahcun ti na din i tlawm lai tiah ti a tlawm lo an ti khoi na kut tin te ka tin ka zoh kha ti na ding lo kha ka ti zeitin na theih khawh an ti aw na ka thlen caah kan na lang ko hi i mino te kut ven pia i cheukhat mino nang keimah ka kut kha ti a tam deuh ti a tam deuh te atu zong ah na kut a tim lem lo na zoh na kut tin rak zoh le hi ti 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 tam mi mu kha ti tam mi kha oxygen tam deuh na tam deuh na i ti tam mi cu oxygen tam deuh na ca khan cuap tha dam thin tha dam hnit tha dam nau in tha dam paw tha dam thari tha dam thluak tha dam mit tha dam hna tha dam lei tha dam tin vialte an tha dam i kan thahri vialte tha dam caah khan chan saunak ah a cang. Curuangah Bawipa Jesuh nih ti le thlarau in hrin a si lomi cu vancung pennak an lut lai lo timi kha ni nih zumtu tampi cu vanram phanhnak lawng kha kan pem i vancung pennak luh kan pem lo tikah cun vancung pennak kha atu bak luh dingmi kha kan lut kho ti lo ruangah ti na din lo ahcun na lungsau lai lo. Lungsau ding ahcun ti din bak a hau. Ti a tlawm tukmi pawl cu a car in an car, lungsau chim lo, a ro in a ro cia cang. Chawnh hlan ah an thinhung cia cang. Chawnh te hna kha cu i timh ding si ti lo. A hrial in hrial ding an si cang. Cu ruangah ti tampi chungah um hau kha kha kan pawl ti an nei lo. Cun ti an nei lo. Cun hnu ah zeidah um rih hoi? Ti an dinmi kha ti ding u siapa ti ka din cang kan ka zun dih. Aw. Ti din cang ah a zung dihmi hna kha nan chungah acid tam tukmi pawl an si. Acid tam tuk. Acid timi cu a thurmi, a thurhnawmmi ti si. Na chungah acid tam tuk a si ahcun tidin na huam ti lai lo. Na din zong na zun an chuak dih lai. A sia sia bantuk a tuah lai. Kha na din na din na din lai i na chung i acid vialte kha ti nih a kholh a kholh a kholh lai. Na zun ah na zun na zun na zun lai. Na zun na di na zun na hnuah na zun a thiang a thiang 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 lai. Na zun a thian dih hnu ah khan ti na dinmi kha na taksa nih a lak lai. Kan taksa hi a fim tuk. Zeiruang ah a fim tuk? Bawipa nih fim tuk na ser. Zeitluk na fim ti cun mu khuaruahhar si ti ka khuaruahhar mi cu kan taksa in cell tami tam tuk. Cell timi cu Pathian a sermi hell cell. Hi cell vialte hi thlarau nei dih ti si innka nei dih. Cell vialte kha innka nei dih. Ti na din tikah khin ti na ti dinmi kha a thiang lo ahcun cell pawl kha thlalawng an phih dih ti si innka an phih ti an lutter lo. Cu ruangah innka an phih caah ti lut kho lo i na zun an chuak dih. Kha na zun an chuakmi kha a thurhnawmmi kha ti nih khan na zun a chuahpi lengah chuah dih. Ti nih khan chunglei a kholh tinak si cu. Kholh. Chunglei a thurmi vialte acid vialte kha ti nih a kholh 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 dih hnu ah khan ti thiang a tang tikah khan cell pawl kha innka an hun ti si. Innka an hun i ti an lut. Cutluk in cell kha a fim. Khoika dah sianginn kai ti cu ka thei lo nain an fim tuk. Fim tuk. Kannih cu sianginn kai hnu lawnglawng ah fim a kan ruat cu mu. Bawipa nih a ser ciami kha fimnak a ser cia dih. Minung tampi cu sianginn kai hnu lawnglawng ah fim ding, catang sang lawnglawng ah fim ding ti kan rak ruahmi kha kha kan mirang holh in formal an ti. Formal timi cu cawnpiak chawm i fimmi kha si. Atu i kan timi cu Pathian sermi fimmi khi Pathian sermi. Pathian ser kan taksa vialte hi Pathian nawl an ngai dih. An ngai dih. Curuangah ti ding ka huam, ka huam lo timi hna kha acid tammi pawl. Acid a tam ahcun nan chungah acid a tam tuk a si ahcun ti a tlawm tuk cang lai i nan hnit a khal lai. Hnit kha lung a khal a khal a khal khal a khal lai lung ah a cang lai i hnit hlonh a hau te lai. Hnit nan hlonh cang a si ahcun khan hnit hlonh cangmi kha cu ti tampi na din piak lo ahcun na a sa ci ti lai lo, na paw kha rial kho ti lai lo, sa ci ti lai lo. Hnit nih a chuah piak dingmi cil vialte kha chuah piak kho ti lo. Rawl kan ei tikah cil kan hau. Kha kan hnit nih a chuah piakmi kan paw chungah rawl rial a hau. Hnit nih a chuah piak. Cu hnu ah Nih nih Nit nih khan cil a chuahter i na zun na zun tikah khan zunpi zunnak ah khin thlen a chuak. Cu thlen a chuakmi kha thlen a tam ah khan na ek a nem lai. Na thlen a tlawng ahcun na ek a cer cang lai. Cu hnu ah zunpi na zun lai hrawng ah khin ka zunpi zunnak lei hrawng ah hin kan ril te hi um rih cu mu cu ril ah cun ka lau tuk lo maw? Cu ril ah cun na thlen a tlawm tuk ahcun na chung a pit lengmang lai. Curuang chungpit mi hna ka tidin tlawmmi hnit nih cil a chuahmi tlawm tukmi pawl an si. Cu hnu ah tikor a hmawmmi kuak a zungmi pawl kha nan cil a tam tuk cang caah khan kum zakhat nan hman dingmi kha kum 50 dih lai. Kum 50 dih lai nan chan tawi cang. Nunter khawh si ti lo kha cu. Bawipa nih a pekmi kum zakhat ca an pekmi kha nangmah nih khan na hman dih cang caah. Zeidah law thlakhat ca i lakha va chuah i nihnih ah hmang dihmi hen an i lo. Kan pale pawl mu an lakha thlakhat lakha kha an va chuah i thlakhat chung a hmang thiammi pa le an um bantuk nihnih ah dihmi zong an um ve. I Kawl hlan phuahmi ka theihmi cu cazi pawl cu an ti nihnih ah an hman dih ti si. Cu ruangah cazi mah an ti sayi mah sayi nungak pawl khi va ṭhi hlah u. Zeiruangah lahkhah kha thlakhat caan chuah le nihnih an hman dih lai ni 28 khan lahkhah an i hrawm lai ti si. Cu ruangah tlangval cheukhat cu an zumh sual i nungak dawhdawh zong sung dih. Sung dih. Mu. Ti khakha lahkhah thlakhat ca ti lasa timi cu thlakhat ca timi a sullam. Thlakhat ca timi kha lasa ti si. Kha kha ni lasa timi kha lahkhah tiah kan ti mu. Thlakhat ca cu thlakhat ca cu thlakhat ca bak hman ding tiah an tuahmi si. Nihnih ah na hman dih ahcun ni 28 cu zumhnak man na nun lai so le mi leiba man na cawk lai so le hmailei thla ca man na hman chung lai mu. Thla ca Kawlram cu zei an ti hmailei thlaruk ca le hna hmang chung men cu. Khakha sifah hram a thawknak. Cu bantukin na cil zong kha kum zakhat hman ding Bawipa na kan pekmi kha kum 20 song cu na hman dih cang si zakhat ca na hmang kho de lo. Hi cil tam tuk a chawkmi hna kha tikor a hmawmmi, kuak a zumi, khaini a eimi, cule kunza a hmawmmi, cil tam tuk a hmawmmi hna kha chan a tawi ti si. Kei cu ka cil hi ka siang lo i nikhat ah voi khat voi hnih te lawng rawl ka ei. Curuangah cil kha ka hnin nih khan kum zakhat caah rian a ṭuan lai. Ngakchia ca. Cule pakhat khat na khai poah khan cil a ra lamang lai ti si. Hi atu i cekcek khaimi khi atu cekcek khaimi khi cekcek kan ti ko lo mei? Kawl holh in zei ti kha cekcek. Kawl holh in cun cekcek. PK an timi khi PK. Si ko lo mei? A theithiam ko ti. Tule kan cawkmi kan cawk an khaimi khi. Khi Mirang pawl nih an khai tuk. Mirang pawl an khai tuk i England ah research an tuah an ti. Research an tuah. Research an tuah an tuah. Cekcek a khaimi ma thlok ṭha deuh a khai lomi ti si. I cekcek a khaimi minung zakhat le a khai lomi minung zakhat kha an chiah dih hna i kum hra an test ti si. Cekcek a khai lomi pa kha cekcek a khaimi nih zakhainung 24 na tei in ti. Cekcek khaimi kha an thlok kha zakhainung 24 ṭha deuh ti si. Curuangah Mirang pawl kha cekcek thlok ṭhatnak ah an ti cekcek an khai. Cu hnu ah research an vun tuah ṭhan i cekcek a khaimi ma chan sau deuh a khai lomi an vun ti. Cekcek a khaimi kha cekcek a khai lomi nak a chan let khan an tawi deuh ti si. Zeiruangah cekcek na khai chung vialte kha na paw nih khan rawl a ra lai tiah ruah ti si. Rawl a ra lai tiah ruah i paw nih kha ka na khaimi nih khan rawl kha hnit kha rawl a ra cang lai thil rak ka pe law tiah tadin a pu cin cin an a tuk. Message a kuat. Hnit nih khan elaw ti zok den cil a chuah piak i hnit nih khan cil a chuah paw in a ra i paw khan a rak kai cil kha rai ka tiang a rak dawn i a bawh lamang cekcek nih cun rawl pakhat ma pe ti lo a ti lengmang ko i a va ṭum lo tikah cun cekcek na khai chung vialte kha na hnit nih khan cil a chuahter ti si. Cu cil a chuah timi cu kum nga ca kum hra ca ding na hman dingmi kha a chuak. Cu ruangah cekcek a khai tukmi pawl cu ti an hnit kha a ro cang. Hi atu lio ah Laimi kan lawmpa pawl hnit aa hlonhmi an tam taktak ti si. Aw, a va pam tuk ee. Hnit hi zeitluk in dah a man a tam timi thei hna sehlaw cu an ṭap lai. An lungfak tuk lai. Atu cu zei siapa ka hnit ka hlonh cang an ka ti. Aw, zian na hlonh? Sibawi te nan ka hlonh piak. A zei a pam tuk lawng sibawi te nih a poi lo an ka ti. Sibawi te nawl va ngai hlah u. Cu bantuk sibawi nawl va ngai hlah u. A poi lo timi a hmangmi sibawi nawl va ngai hlah u. Pathian nih thil a sermi sullam ngei lo an ser bal lo. Hnit hi kan nun chung cil chuahter duh ding ah Bawipa nih a sermi si. Kan taksa thil pakhat kan sunghmi nih khin nunnak tam tuk a hrawh. Mi tampi nan thei lo i kuak ka zuk lai, khaini ka hmawm lai, tikor ka ei lai, cule cecek ka khai lai i sibawi ka piah lai ka dam lai tiah an ti. Sibawi a bochanmi hna cu ti can tawite damnak nan zuan hnawh sawmi si, can saupi damnak kha nan sung. Curuangah ka kalnak kip ah sibawi aa bochanmi tampi an chan tawi, chan sau lo. Si aa bochanmi hna an chan tawi, chan sau lo. Si cu Bawipa bochannak hmun ah mu Bawipa naa bochannak hmun ah Bawipa nih si an cawkpiakmi ah Bawipa nih an pekmi cu ṭha ko nain kha si naa bochan cang a si ahcun Bawipa nawl na ngai ti lo. I Bawipa nawl ngaih lo tiangin si naa bochan a si ahcun naa palhnak kip kha bawmtu na ngei ti lo. Bawmtu na ngei ti lo. I hnit sullam a ngeih ning hi. Cule ti na din ruangah na nau in a dam ṭhan dih lai. Atu lio ah nau inn chuah te hna le nau inn ah te hna kha fawi tuk mi an ruah. Nau inn chuah nau inn ah te hna hi a fawi tuk nan rak ruah nain khannak in a ṭha deuh mi cu ti din bak in nau inn dam ṭha deuh. Nau inn nan chuah hnu ahcun nan taksa kha a punghman ti lo ti pawl si. Damnak um ti lo. Kan taksa thil pakhat nan hlonh hnu cun khai a rianṭuan ning pakhat cu nan sung cang. Nan sung cang. I atu lio ah mi ti Siapa kuak ka zuk ah hell ka tla lai maw? Tiah an ka hal i kei nih ka lehmi cu aw hell timi a pemh lomi le vancung pennak a pemh lomi hna cu kuak ka zuk ah hell ka tla lai, zu ka din ah hell ka tla lai an ti khakha thih hnu ah va tlak ding ah nan ruah lengmang. Hell a sullam pemh taktak u law thih hnu ah si loin na zuk lio ah na tla cang. Kuak zuk lo in va nang he vancung kan na lut lai i kuak na zuk cang ah hell an tla cang. Kannih cu thi hnu phan dingmi mei al in tuahmi Kawl holh in mei mi ai an ti mu. Mirang holh in cun lake of fire. Thi hnu i Bawipa nih a chiahmi mei al lenglawng kha va pem i nun lio i harnak vialte hell timi kan pem lo. Hell timi cu harnak timi khi palhsualnak timi khi retheihnak khi hell si cu. I kuak na zuk cang ka khan hell ah na tla man cang. Na thin a tawi man cang. Na lung a dong man cang. Na tha dih man cang. Na lung khonghung kha minute pakhat ah voi 70 khong dingmi kha 90 phan man cang. Hell an tla cang. Cucu nun lio i hell kha an pem lo. Cu ruangah vancung pennak kan timi mi tampi cu thih hnu phan ding an ruah hoi si lo. Thih hnu ah vancung nun lio ah a pennak A pennak cu Bawipa nawl na ngaihnak paoh na pen lai. Nawl na ngai deuh lai, na pem deuh lai, pennak thluachuah na co deuh lai. Aw kha ti khan. I cucu tutan ah Mizo thla campiaknak zing ah tuzing a rami kha mi tlawm deuh an si. Zakhat an tling lai maw? Tling lo ti. Tuzing kha zakhat an tling maw? 74 e 74 an ra i tuzing ah khan rawl thlacam dang ka campiak mi hna tampi Bawipa na ka zaangfah i thluachuah ka co. Anmah ka campiak hna ruangah keimah thluachuah ka co. Zei thluachuah ka co? An ka chimhmi biafang tete kha ka nunnak ah thluachuah a ka pek. Aw, keimah zong anmah cu ka tar ti ka zaw ve te lai timi a ka chih a ka ka theihter. Cu ruangah nawl ngai lo in cun si kho lo timi a ka pemhter mu. I atu cu palinak in panganak tial ding kha ka ngei, ka vun tial ta lai mu. Palinak le panganak karlak te ah hin a karlak te ah hin Bawipa nih a chawnh cuahmah timi te ah hin panganak ka phanh han te ah hin Bawipa nih a chawnh cuahmah pakhatnak cu Bawipa nih Ezekiel kha a chawnh voikhatnak a chawnh chawnh a pahnihnak cu Bawipa nih Ezekiel kha rian a fial a pathumnak cu Bawipa nih Ezekiel kha rian a fialmi zuanhnawh dingah a herhmi vialte a pek. Hakha Mirang holh in cun ikup kan ti ikup mu a thomh. I Bible ca chung cun adon tiah an ti adon. Adon timi cu thomh ti si i atu lio i minung nih cun ikup an ti ikup. Equip. Ralkap nih cun equipment an ti equipment. Bawipa nih equip a tuah. A thomh. Rian kan i fial tikah kha rian an fialmi pa a va tuah dingmi ca a herhmi kha an pek. A kha Bawipa nih Ezekiel rian a fial tikah rian a fialnak hmun i a herh dingmi kha a pek cang, a thawmh cang, thawmh cang. I rian a fialnak nih a herhmi a pekmi kha a hman thiam lo ahcun Ezekiel kha nun a cawng lo. A hman thiam ahcun nun a cawn. Bawipa nih cun hman dingmi a pek lai i a hmannak a cawnpiak lai i a hmangtu ding amah nih khan a hman thiam a hau. Khakha i kup a tuah cu palinak. Cu ruangah kha i kup a tuahmi kha chawnh cuahmah a hauhnak cu si. Voikhat chawnh i rin in a ngah lo. Chawnh cuahmah a hauhnak cu si. Atu lio ah Laitlang ah Bawipa ka zaangfah tu ka ra lengmang nu le pa le sinah na sin ka ra lengmang tikah zeidah kan hmuh? Biaknak lei minung tam tuk kan hmuh i ka hmuh hna i Bawipa nawl a ngaimi an tlawm taktak. Cutikah biaknak lei minung tam tuk ka hmuhmi na zeidah an tuah? Biaknak ṭhanchonak kha an tuah i Bawipa pennak kauhnak kha an tuah ti lo. Biaknak ṭhancho le Bawipa pennak kauh zeidah a dang tiah nan ka hal ahcun a dang tuk ta. Biaknak ṭhancho cu pennak a bitter. Cu ruangah ka bu ngan seh na ti i midang bu kha he na zomhtaih cang caah khan pennak a bi cang. Ka bu ngan seh na ti cang ah khan midang bu kha an ṭhat lonak na chim, an chiatnak na chim, an thazaang dernak na chim, an sualnak na chim, hell an tla lai na ti chung cu pennak cu kau ti lo. Na biakinn ngan bik na sak duh caah Kalaymyo ah biakinn ngan a sa dingmi paoh kha zer na ngeih cang. Biakinn ngan sak hi vancung pennak kaunak he zeihmanh aa peh lo. Biaknak lei min than duhnak sawsawh a si. Zeiruangah ni ni biakinn ngan bik sangmi pa kha hmaikum ah a dang nih a sak ṭhan lai cu. Cutikah nang kha na ngan bik ti lo. Na thinlung ah Kalaymyo ah biaknak Kalaymyo ah biakinn ngan bik ka sak lai tiah thla na rak cammi kha kum khat lawng rau. A kum ni dang ah a ngan deuhmi an sak tikah cun zeidah tuah hau? Na sak ve hau cang. Cu thinlung nih cun an thah lai cu. Kan khua biakinn ngan bik ka sak khawh na timi kha a dang pakhat nih an sak ve tikah cun na celh ti lai lo. Curuangah a pennak a kau kho ti lo. Hi biaknak lei nganter te hna le biaknak lei ṭhanchoter te hna hi dawtnak a thlau khawh, tangdor nun a thlau khawh, ngaihthiam nun a thlau khawh caah a pennak kha donkham kho. Curuangah kan Bawipa nih Ezekiel a chawnh lengmang mi cu zeiruangah Bawipa duhning in kal a herh caah a chawnh lengmang. A chawnhmi ah khan thil pathum hi biatak tein a lang. Pakhatnak a langmi le pahnihnak lang pathumnak langmi ka vun ṭial tuah lai mu. Hika te hi ka vun hnawh chung rih lai mu a long caah. Bawipa nih a chawnh cuahmahmi ah hin thil pathum a lang. Zei thil pathum dah a lang ti si ahcun Bawipa nih Ezekiel a chawnh cuahmahmi ah khan A Amah kha amah kong kha a chimh. Amah kong kha a chimh. Amah kong kha a chimh. Bawipa nih Ezekiel kha zei bantuk minung si ding in dah a chimh chimh thluahmah ko. Nangmah nih nangmah nih nangmah nih nangmah nih nangmah nih na tuah lai ti thluahmah si. Nangmah na tuah lai nangmah na tuah lai. Cu hnuah na herhmi kan pek lai kan pek lai kan pek lai kan pek lai ti thluahmah si. Ezekiel a halmi kha pek thluahmah lai i a pekmi kha a hman thluahmah lai. Hman thluahmah lai. Cun pahnihnak cu anmah anmah kha ti si anmah kha anmah kha a timi kha e ka palh mu zeitiah a let kal caah hihi pathumnak siseh mu nizan zong kha pahnihnak pathumnak ka van cawh sual i nanmah kha timi ka ti hmasa lai mu amah kong kha chim hnu ah nanmah kha a ti lengmang. Nanmah kha nanmah kha timi kha Ezekiel i a miphun simi Israel mi kha a chawnh lengmang hna. Nanmah kha nanmah kha nanmah kha. Cu hnu ah a pathumnak cu anmah kha a ti anmah anmah kha. I hika hmun ah hin nangmah kha a timi le an nanmah kha a timi le anmah kha a timi pathum ah hin nang nangmah kha a ti paoh ah hin amah Ezekiel i ṭuanvo kha a chimh lengmang. Mirang holh cun the responsibility of Ezekiel. The responsibility of Ezekiel. Responsibility timi cu atu lio ah Bawipa na kan zaangfah i midang ca in an ṭialmi cauk tete kan relmi ah responsibility timi hi Kawl holh in cun wattaya tiah an leh wattaya. Wattaya tiah le wattaya timi cu Lai holh in cun ṭuanvo hei ti ko si mu. Ṭuanvo. Ṭuanvo. I Lai holh in cun ṭuanvo kan ti caah ṭuanvo timi cu kan pa nih nan theih ko lai. Ṭuanvo timi zeidah si timi nan theih lai kei cu ka chim thiam lo. Lai holh kha ka chim thiam lo. Wattaya cu zeidah si tuah dingmi Mirang holh ahcun responsibility timi kha anmah nih an ṭialmi ka relmi ka chim lai mu. Lai holh ahcun ṭuanvo a ṭialmi mi ka rel rih lo caah mu. Mirang holh ah responsibility timi cu ti response timi le ability timi aa fonh. Response le ability kha an komh. Response timi cu ti Bawipa nih rian a kan fialmi kha ka tuah lai timi khi khi response. Nu le pa nih rian kan fialmi kha ka tuah lai timi khi response. Biabia kan nu le kan pa nih David tu va khal. David nih ka khal lai ka pa. David tu pakhat man tlau tal hlah. Eh ka tlau tal lai lo ka pa. David tu pakhat a tlau sia sia cun ka duh lai lo. David nih ka tlau lai lo. Vom a nai i tu pakhat man tlau lo dingin a pa nawl a ngaih caah vom a thah. Chindeih a ra i tu pakhat man tlau lo ding a pa nawl ngaih caah chindeih a thah. Khakha chindeih a thah khawh si loin pa nawl ngeihnak nih khan a thah. Voi tampi kan rak hmet lio ah David nih vom a thah khawh, chindeih a thah khawh tiah kan rak theih i kei zong kan rak ruah i hnu ah ka vun pemhmi cu asia David nih vom a thah khawh vom a kawl lengmang ko lo. Vom pakhat pakhat thah lengmang ko lo. Nikhat ah pazit thah khawh tiah tuak lengmang seh law. Chindeih thah khawh sin vom chindeih a kawl lengmang ko lo. Zeirong dah pakhat te lawng a thah. Pa nawl a ngeih lio ah a rami vom kha thah. Pa nawl a ngeih lio a rami chindeih a thah. A pa nih chindeih va kawl lo va thah ti lo. Tu na khal lai ti tu khal nak hmun a rami chindeih a thah. Curuangah pa nawl ngeihnak responsibility, response le ability pahnih cu a si a ti. I responsibility timi cu mirang holh ahcun response timi cu ti na nu le pa rian in fial, saya te na rian in fial, bawi le na rian in fial, Bawipa Pathian rian an fial tikah bia bia saya te nih ingsa va tuah u tiah nan ti lai. Ingsa kha nan va tuah lai. Thaing siang an rak kai tikah minung 50 siangngakchia kan si siapa nih kha ingsa tuahmi nan maw a tuahmi dir u a tuah lomi thu minung 55 nih an tuah i 45 nih an tuah lo. 45 tuah lomi hna kha a tuah lomi panga tuahmi a tuahmi kha response. Cu i voi khat a tuahmi kha thaizing ah tuah ṭhan lengmang tuah lengmang kum a dih tikah cun ti responsibility a tuahtu pa a response nih ingsa a tuahmi kha a tuah lengmang mi kha ability lo hnai le a yi chin si tuah mi a tuah lengmang caah a tuah khawh. Cun responsibility a lak cang caah kha pakhat ca thiammi ingsa a tuah bal lomi cu kum dih tiang a kai ve ko nain ca a thiam lo. Kum dih tiang kai kha responsibility si lo. Khakha cu requirement requirement timi cu tuah ding in a herhmi khan tuah. Sinain nawl a ngaimi kha responsibility lakmi responsibility ngeimi wuttiya cipun nei wuttiya cipun nei Cucu cu bantuk responsibility kha Bawipa nih Ezekiel kha a fial. A fial. Responsibility a fial. Kha nangmah kha zeidah na tuah lai? Na miphun zoh ding le chawnh ding le warning pek ding ah rian kan pek. Amah kha chawnh. Cu hnu ah nanmah kha a ti cang. Nanmah timi cu amah he a minung pawl he khan nanmah kha a ti. Cu hnu ah anmah kha a vun ti. Anmah cu vawlei cung mi vialte kha si cang. Israel mi a zawmtaihtu vialte kha anmah. Israel mi kha nanmah. Ezekiel kha nangmah. Ni ni ah bia bia hi tahchun u si law, ni ni ah ka ummi hna kha Bawipa na kan chawn seh law, bia bia siapa hi chawn seh law, ka kei hi ka chawn seh law, nangmah kha a ti ahcun nanmah kha ti ahcun Khrihfa pawl si ai, anmah kha cun Khrihfa a zawmtaihtu hna kha anmah kha. Cu pathum kha zei a ti? An tuah ning tein ka lehrulh hna lai i a ti. Pathian ka si kha an theih lai ti. Tuah ning tein a kan lehrulh caah Pathian an si an theih lai. Cucu na tuah lomi cu an lehrulh lai lo, na tuahmi te lawng lehrulh lai. Ni nih Khrihfa cu tuahmi lehrulh timi kha kan cohlang bak lo. Velngeihnak kan ti, tuah lomi cohlang kan i tim. Cu ruangah Laitlang Khrihfa a rawhnak kha si ko cu. Velngeihnak chan en ti. Velngeihnak ruangah in atu Kawlmi Khrihfa rak mi vialte khi Jesuh lo cong Jesuh tang dan cawnpiak Jesuh dan cawnpiak nai sa rau lai lo. Jesuh lo sa an kal hlan ah khan an rei thei cang lai. Zeidah herh biatak a herh cang. Biatak timi cu nawl a ngaimi kha thluachuah an co thluahmah lai i nawl a ngai lo cun tang cang lai. Jesuh lo a bochanmi hna cu vailamtah an tang lai. Vailamtah hmai an phan kho te lo. Nawl a ngaimi lawng pennak chung lut lai. Cu lawngah tutan America ka va kal ah Taluk hna nupa ka va ton hna i Taluk hna nupa nih zei an ti khan nan tlung le zan khat te an ti. Ah kan tlung man dia lo Kawlram kan kir cang lai kan tikah nan kir zan te vanlawng ka rong nan phan zan te te khan ah tlun lo kan inn ah nan riak lai a ti. Hello ti kan nupa tein kan tlun lai te thaizing kan rak tlung lai dingmi zan te hi an inn ah kan rak riak pah i kan rak riak pah timi te lawng si an inn ah can sau kan hmang man lo rawl zong kan ei man lo. Cu nu nih zei ti Jesuh don Bawipa ka rak theih hnu ah ti Pathian thei Pathian thei lomi Taluk pawl an si mu Pathian thei lomi bak Bawipa ka rak theih hnu ah Jesuh don kum sarih ka kal i ti Lam tam tuk ka tlau ti. Lam tam tuk ka tlau. Saya pakhat ka bochan, saya pakhat ka bochan, saya pakhat ka bochan, pakhat ka hal, pakhat ka hal, prophet ka hal. An chimmi pakhat le pakhat aa khat ti lo ka tlau ka vai von in kum sarih ka vai von ti. Kum sarih hnu ah siapa nangmah vancung pennak ka vun theih ciammam i ti. Nawl na ngai lo timi ka, ka vun theih cang. Asa nawl ngai lo in pei thluachuah ka dawi hi. Ka ti zan ah khukka bil ka pa na nawl ngaih lo thluachuah ka dawi ka vai von dih cang. Nihin bak na nawl ka ngai lai ka ti nawl ka ngai ti tu. Tu Bawipa nawl ka ngaihnak hi thla thum lawng si rih ti. Thla thum lawng si rih. Kanmah an in kan riah khi Bawipa nawl ngaihnak thla thum lawng si rih. Kum sarih chungah Jesuh daw hnu ka rak dawimi vialte nih a ka pekmi cu ti. Lung a ṭomnak le vaivuannak le lung theihthiam lonak le Pathian hi zei bantuk a si hnga zei aho nih a lungton kho hnga ti lawng ka ruah ti. Vawlei cung ah Pathian hi zei bantuk a si hnga ti tluk Jesuh lawng ka doi ka hmu kho lo ti a tlau hnga maw tiah ka ruah ti. Atu a nawl ka vun ngaih thla thum te lawng lo ti. Thla thum chung Baibal thluachuah a kan pek na hi a mak tuk ti. Ka fale bak anmah dan i thleng thluahmah ko ti. Keimah nih ka thleng hna lo ti. Ka vapa bak mah te a thleng thluahmah ko ti. A vapa cu ka zoh hi duh a nun khawh ning hi duh a nun khawh ning hi Tuluk mi hna aa thlengmi duh nun khawh ning hi zei ti pakhat ka chim i sia a ngah ko lai ti. Zeitin a ngah khawh lai ti. Bawipa kan theih hlan hmanh ah a ngah ko atu dah ngah chinchin cang lai ti. Bawipa rak theih hlan hmah khan hi a ngah ko ti. Hi pawl hi cu Pathian thei lo mi an tuah khawhmi si. Bawipa nawl ngaimi cu a fawi tuk a ti. A fawi tuk a ti dih cang. Fawi tuk a ti dih cang. Vanlawng ka lawng ah an kan thlah i vanlawng luh ding caan kan kan neih cang i kan kaltak lai ti chut den cungah a ṭhu i kaltak a siang lo kut bak tiang a ka tlaih i siapa Bawipa nawl ngaih te na pem khawh tiah a ka hal. Kei nih ka pem nemmam lo. Pem nemmam lo. A nawl ngaih te kaa thim i si ko. Ka pem i pakhat lo. Ah. Bawipa nawl ngeihmi ka vun pemh hnu ka hna ngam tuk a ti. Taluk rawl dawr ah rawl chuan a thiam bikmi rawl chuan thiam takmi American taluk rawl dawr ah taluk thamin saya mu chief chef an timi khi atu cu ti rawl ka chuanmi zong hi ti Bawipa nawl ngeih ka thiam hnu cun ti minung dam hna seh ti lawng ka ruah cang ti tangka tampi ngah ding timi ka ruat ti lo ti hlan lio ahcun tangka tampi ngah ding in rawl ka chuan ti atu cu minung dam hna seh ti bang ka chuan cang ti ka hna ngam khawh ning hi ti ka hna ngam tuk ti cu ne atu kha America nangan ta ka phi ka ong colh dih mirang holh pakhat hmanh ka thiam lo bak ka ong ko ti thla ka cam i Bawipa na law ka ngai lai ka ti bia an ka halmi hi ti pakhat hmanh ka hal lo ti na um duh maw tiah ka ka um duh ka ti a ti Zeiruang na um duh ti Kawlram ah um har tuk i ka um kho lo i ka um duh ka ti na ong cang ah ka ti ko ti a hal mi pakhat ah ka hal lo ti kei ni zeidah ka hal te ka ka thin bu Bawipa na nawl ka ngai lai ka ti a ka fiah ka hal mi vialte hi nangmah nawl ka ngai lai ka ti American na um duh maw ti ka um duh zeiruang na um duh ti Kawlram ah a har tuk ka um kho lo American si ka duh Asia American na daw lai maw ti ka dawt lai ka ti nang ah cang ka ti ko ti a har lo American mi mi si ding ah bia bia hal mi cu a fawi tuk na um duh maw ka um duh zeiruang na um duh Kawlram ah um har tuk ka um duh lo sia American na daw lai maw ka daw lai na ngah cang Kawlram mi si ding ah cun bantuk sai Kawlram mi si ding ah cun meithal na kah ta lai maw kam na lut ta lai maw kan in thah ta lai maw na thi ta lai maw phunphun hal khawh si mu anmah nawl si cu cu lawngah nawl ngaimi hna cu ti Bawipa nih keimah nih ka tuah piak lai kan tuah piak lai ka nawl ngaimi cu ti kan tuah piak dih lai ka nawl ngai lomi cu ti nan ralak ah cang lai cu lawnglawng in Bawipa ka simi kha nan theih lai timi kha voi 60 bak a tial voi 60 cucu voi 60 a tial caah voi 60 a tial caah Ezekiel hi voi 60 tlawm bik a chawnh tinak si voi 60 am caah a dang a chawnhmi cu kan thei kho lo i a voi 60 a tialmi te lawng khan voi 60 cu a chawnh cang tinak si cu voi 60 chawnhmi kha a aunak aw a tel rih lo Bawipa Pathian ka si kha nan theih lai timi lawng te voi 60 caah mi kong a chawnhmi amah kong si loin anmah le nanmah timi ah hin voi 60 a chawnh tinak si i nanmah timi le anmah timi ah khan mirang holh ahcun then cu hnu ahcun ti you will know that I am the Lord Pathian Bawipa ka simi kha nan theih lai tin aa telmi um cule they will know that I am the Lord Bawipa Pathian ka simi kha an theih lai tin aa tel i cu i an theih lai le nan theih lai timi kha voi 60 aa tel. Cu ruangah pei atu lio American ka va kal tikah an pa le pawl bia an ka halmi siapa Bawipa Jesuh zeitik dah rat te lai tiah na zumh tiah biahal an hmang. Kei nih aw aw zei bantuk rat khi dah nan chim tiah ka hal ding hna. Aw Bawipa cu a ra lai ti cu ta ti aw a ra cu hra ko lai zei bantuk rat khi dah nan chim tiah ka hal hna. Cu a ra lai timi khi dah ti si. Asilo a ra ko lai na zei bantuk rat khi ti ziah Bawipa cu rat zei bantuk rat timi cu um maw ti um hen ta. Cutin a um tiah ka hal i Bawipa Jesuh cu nangmah ton ding lawng a ra lai. Khrihfabu ton ding lawng a ra lai. Miphun ton ding lawng a ra lai. Khua le ram ton ding lawng a ra lai. Miphun kip lawng ton ding a ra lai. Cu hnu ah a donghnak bik ah miphun vialte biaceih ding lawng a ra lai. A ra lengmang ko lai. Cu lawng zei bantuk dah nan chim? Tiah kal ei cu bantuk kan theih bal tung lo. A si zei nan theih? Miphun vialte biaceih ding a ra tim lawng pei kan theih cu ti. Khua nan hmu. An hmuhnak an ka chim i Paul cakuat Thessalon kuat khatnak an vun ti ciammam i kha Rapachia timi bi kha Rapchia an si. Aw hihi Rapchia timi hi Jesuh nih a chimmi zong si lo, Paul nih a chimmi zong si lo, Scofield nih a chimmi si i 1800 ah kan hnulei kum 200 ah Scofield nih Scofield theology kan ti a chimmi rapchia si min a bunmi si Scofield theology an ti min bunmi si khakha Thessalon ah kan rapchia ti lo Bawipa a rat tikah timi si khakha Paul nih a chim duhmi kha cu biaceih ni ah a rat dingmi zong si ko lai Paul nih khan mu Cun Jesuh nih cun ti biathlam a ngan pakhat, a ngan pahnih, a ngan pathum nan chim sin Khrihfabu pasarih zong ah ka ra lai kan tong hna lai ti. Cu hnu ah zultu pahleihnih rawl a dang lio zong ah khan tlawmpal ka va kal lai, ka ra colh lai, kan tong hna lai ti. Asinain ti annih cu an ka hmu ti lai lo. Nannih nih an ka hmu lai. Nannih timi cu amah a zummi le a nawl ngaimi nih an hmu lai i a zum lomi a nawl ngai lomi nih an hmu ti lai lo. Cu ruangah a ra lengmang ko lai i biaceih ni donghnak ni a rat dingmi cu a donghnak si ko. Cu ruangah zei bantuk le kha nan ka hal. Ka ti tikah biaceih ni donghnak ni rat dingmi kan in hal ding. Khi cu keimah theih ding hmun ah Bawipa nih a ka chia lo. Biaceihnak ni Bawipa ratnak ding theih ding nak hmun ah Bawipa nih rian zong ka fial lo i a chia zong ka chia a chim zong ka chim bal lo ka chim kho lo ee. Bawipa Jesuh nih a chimmi cu biaceihnak ding i ka ratnak ding khi cu a donghnak khi cu ka pa lawng nih a theih. Ka pa nih nikhua a khanmi nikhua si. Kei zong ka thei lo timi si. Kei chinchin cu Bawipa Jesuh man theih lomi cu ka theih lai. A si atu a ra lai an ti ṭung. Aw atu a ra lai an timi kha na Khrihfabu a rat dingmi maw, nangmah an ton dingmi maw, nangmah ton ding maw rat lai, Khrihfabu ton ding maw rawh lai, na khuami ton ding, miphun ton ding in maw, American mi ton ding maw, Asia mi ton ding maw ra timi kha an chim a si lai ee ka ti. A si lo, a donghnak khi an cawh sual a si lai. An cawh sual lo si ahcun kha cu doctrine hnu an zulh cang. Doctrine hnu zulh cangmi kha cu zeiti awk ṭha ti lo. A nawl ngeihnak nun a kan cawnpiak. A nawl kan ngeih lo ahcun kan thah kho men ee. A nawl ngeih chung cu kan kal rih ko lai. Sinain a herh belte ahcun Bawipa can nunnak pek duh mi hodang lai. Silu chinchin duh lomi maw? Silu chinchin dingmi tlawh riangmai tuitu he thimi tuitu he thimi he ma man an lio ah atu ah ka kalnak ah tuitu a thimi tam tuk ka hmuh na i silu chin chin lengmang van ram phanh ni hmanh i fiang ti lo. Pakhat pa a ha fak i thlacam ah ka hal i thla ka vun campiak i voi thum ka campiak a dam kho ti lo zei ti Pathian hi a paw koi seh ti. Zei ruangah cu ka hal i ha hmanh damter kho lomi Pathian zei Pathian na si ti. Pathian nih ha damter kho lomi si lo nangmah na zumh lo caah ka ti ka zumh ko ti. Zeitin na zumh ka ti ka ha damter lai timi ka zumh ti cu zumh si lo. Nangmah zawn ruahnak sawh si. Bawipa nih zeizong vialte tuah khawh timi na zumh kha zumh si. Nangmah ha damter khawhmi na zumh kha zumh si lo. Kan zumh ning kha curuangah vancung pennak na pem lo ahcun na ṭhial lamang lai hmai lei ah. Thaizing ah biathlam ngan 12 hme ah sorry Daniel ngan 12 hme pahra kha thaizing ah vun chim lai nan khuaruahhar tuk te lai. Vancung pennak a ra lai timi ca i a bawhmi bi kha biaceihnak ni caan ah va ṭhial ṭhan si ahcun vancung pennak nan sung cang. Nan thih tikah vancung pennak tel lo, vancung a hung cang lai. Na nunnak ah co dingmi na sung cang. Atu zing ba ah cawnpiakmi cu zingka panga ah kan nu a tho hmasa tu kan nu dah ti lo ti kan nu ran ṭhunan lai kha ka vun mei lai ti tu kha ram an ti lo. Zingka panga kan nu a tho. A tho i panga le min hleng ah kei ka tho ve. Ka tho ve i ti kan i kholh. Ti kan i kholh i ti ka kholh lio ah kan nu nih a ka chawnh i kha a ka chawnh lio Bawipa nih a ka chawnh. A ka chawnh i kan nu a ka chawnhmi le Bawipa a ka chawnhmi kha ti kholh lio si kan ṭial colh kha ngah lo i ka kholh dih cang ka ṭial lai tiah ka ti ka kholh. Ka kholh dih hnu ah ka vun ṭial. Ka ṭial tikah cun tlawmpal te cu a ka chawnh lio bantuk cun ka ṭial manh ti lo. Ṭial manh ti lo. I ka vun rel lai mu. Thluachuah a comi hna le thluachuah a co lomi hna na hmuh tik hna ah zei ruangah dah a si tiah na kawl tikah khan a ruang kha duhsah tiah lang te lai. Kha kha Kawl holh in cu a caung si ma a cu si ti si. Lai holh ahcun na tuahsernak na zun. Kawl holh in cun Mirang holh ahcun cause and effect an ti. Because hihi na tuah ruangah hihi na hmuh. Khakha tu Ezekiel nih a lami ka si. Hi tu zing ah khan kan nu nih a ka chimmi te cu hi si. Kanmah kei le ka pu le ka pa le kong le kan nu le a pu le pa le kong kan chimmi ah a hun i pehtlaimi ah zei ti ti sian kan nu nih a chimmi cu Lailei kan pu le lakah kan bawi le lakah kan pu le lakah kan pu pakhat kha kan pu pakhat kha ti khuate le kan pu kan bawipa pakhat kha timi a vun ka chim lio ah khan Thiang Thlarau nih a ka chawnh i thlarau a rimi zong cu bantuk an si ve ko a ti. Thlarau a rimi zong kha thlarau kan rit lio ah hin biafak chim a fawi tuk. Cule biafak ngaihthiam lei kha har i lehrulh lei a fawi tuk timi vun ka cawnpiak. Hi cucu Zurit lio ah tulio ah mu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a ṭhawng tuk. Zu hmanh nih zu ṭhawnnak hmanh kan ri minung kan lung a puar ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a nawl ngai lo in rit a foi tuk, rit a foi tuk. I cutikah zu rit lio ah biafak chim a foi tuk, biafak ngaihthiam lo a foi tuk. Biachim thiam zong hi a foi tuk i thinhun zong a foi tuk. Cule suahpi ding thinhun ding in suahpi a foi tuk tikah a ti. Nangmah nu nih ma na ka ti ve a ti. I cu lio ah Bawipa nih a vun ka cawnpiak mi si ti cun siangpahrang pa Ahab le Naboth kha zoh tuah. Hi na chimmi hi Laimi kong na chim nain Israel siangpahrang pa zong si ve ko ti. Cu hnu ah nizan ah ka chimmi kha Kawlram ka ṭhingpuai an tuahmi hi Tiwui Minci zong si ve ko. Tiwui siangpahrang pa zong kha a ralbawipa nupi kha a duh i cat lo. Tiwui siangpahrang pa nih a ralbawipa nupi bak kha a duh i cat lo. Na Ahab siangpahrang pa nih Naboth dum te kha a duh i a cat lo. Cutikah khan Naboth le Ahab kong ka vun rel ciammam cu Bawipa na tu ka cawnpiak mi aa dawh tuk. Zeidah a ka cawnpiak? Ahab kha ti lan a va sau i a va kal. A siangpahrang inn pawng te ti lan va sau i a siangpahrang inn pawng cengel te ah khan Naboth dum a rak um. Naboth dum a rak um. Naboth dum a rak um. Naboth dum cu a vun zoh i A duh tuk i zeitin Naboth kha chawnh maw Naboth na dum hi ka zoh i ka duh tuk ee. Curuangah keimah na ka pe law dum ka tuah lai ti cu gardening thingthei thingthei ka cin lai ti cu siangpahrang pa bak nih khan keimah na ka pe dum ka tuah lai ti curuangah na lung a tlin ding si ahcun ti Tangka in maw a man kan pek lai asilole nangmah dumnak in a ṭha deuhmi kan pek lai ti. Na dumnak in a ṭha deuhmi kan pek lai asilole tangka in kan pek lai i keimah le ka pe dum ka tuah lai. Naboth nih vun lehmi cu Bawipa Pathian nih rak ka khunpiu hlah seh. Bawipa Pathian nih nangmah pek ding in rak ka sianter hlah seh. Ka pa ro a si kan pe kho lo a ti. Ka pa ro si tiah kan pe kho lo ti tikah Ahab kha a lung a fak i a kir inn ah. Zeidah tuah? Inn ah kha a va kir i ti. Sei ka tung ka hung phit i a thinlung kha a vaivuan i ihkhun cungah it. Ihkhun cungah it tikah a nupi Jezebel kha ra i lapphak te an pek a ding duh lo, muk an pek a ding duh lo, rawl an pek ei duh lo tikah a nupi nih zei ruangah dah na thin na lung naa fahter? Na ngei naa chiater a ti tikah Naboth ka va leng i Naboth kha na dum kha rak ka pe law dum ka tuah lai i na lung na lung a si ahcun a man kan pek lai asilole na dum nak a ṭha deuhmi kan pek lai tiah ka ti. Ka pa ro si kan pe kho lo tiah ka ti ka lung a fak e. Cu tikah a nupi Jezebel nih zei a ti? Maw Ahab siangpahrang na si lo maw? Na rampi na uk lo maw? Nawl na ngei lo maw? Na nawl ngeihnak na hmang kho lo maw? Na lungrawk hlah. Tho na rawl ei. Keimah nih kan pek lai a ti. Biafang te ka Bawipa ka cawnpiak. Bawipa nih a pek lo, a nupi nih a pek lai. Hika in Ezekiel ah cun mu Bawipa nih kan pek lai ti cu mu. Atu cun Ahab siangpahrang pa kha Naboth dum kha Bawipa nih a pe lo, a nupi nih keimah nih kan pek lai, rak rel te u. Siangpahrang kuat khatnak a ngan 23, a ngan 21, siangpahrang kuat khatnak a ngan 21, eh sorry, siangpahrang kuat khatnak a ngan 21 a hme pakhat in 29 tiang. Siangpahrang kuat khatnak a ngan 21 a hme pakhat in 29 tiang. Jezebel nih zei ti? Siangpahrang na si lo maw? Israel rampi na uk lo maw? Nawl na ngei lo maw? Tho law, laphak ding i nuam, keimah nih Naboth dum kan pek lai ti nupi nih. I will give it to you. A nupi bak nih. Bawipa nih kan pe lai ti lo, Naboth a nupi nih kan pek lai ti. Ni ni ah vale vialte nupi ngei mi lawng kan si mu. Na nupi nih kan pek lai timi hal lo cun na nupi nih kan pek lai ti. I zeidah tuah? Jezebel a nupi nih khan Ahab min in ca a ṭial ti si. Ahab nih ṭial lo. Jezebel a nupi nih khan Ahab min in ca a ṭial zeidah ṭial? Ca a ṭialmi cu keimah Ahab nih tiah ṭial i Zeidah tuah? Rawl ulnak tuah u a ti a ti. Proclaim a fast. Proclaim a fast. Rawl ulnak tuah u. Seat Naboth with high honor among the people. Naboth kha sunparnak peknak ṭhutdan ah ṭhutter law mi hmai ah ṭhutter u. Cun and seat two men scoundrel before him to bear witness against him. Cu hnuah mi ṭhalo mi hrokhrawl pahnih kha hmai ah ṭhutter u law Naboth sual phawt dingah hmai ah ṭhutter u. Cu hnuah saying chimter u. You have blasphemed God and the king. Bawipa Pathian le siangpahrang kha blaspheme a nawl na ngai lo tiah nan ti lai i. Then take him out. Naboth kha sunparnak ṭhutdan nan lak lai i ti. Stone him lung in nan cheh lai i ti. He may die thi seh. Tiah a nupi nih Ahab min in ca a ṭial i ca kha tlangpi le uktu pawl a pek hna. Hakha Ahab min min a thut. Ahab nih tuah lo, a thei lo. Siangpahrang tlangpi bawi le elders pawl le mifim vialte nih cun rawl ulnak cu an tuah i rawl ulnak hmai ah cun Naboth cu an ṭhutter i Naboth hmai ah khan mihrokhrawl pahnih Yoma taw lu hnei a hrokhrawl mi pahnih kha an chiah i rawl ul lio bak ah Pathian le siangpahrang nawl na ngai lo, na bual tiah an ti an sosoi. Sual an phawt i mipi nih an thin a hoi rawl ulmi vialte nih khan Nabal kha an tlaih i khualeng an chuahpi i lung in an cheh i a thi. Rawl ulnak bak in Nabal khan thah. Cu a thi hnu ah khan Nabal kha lung in an cheh a thi cang an ti cang ka in ti. Jezebel nih Ahab sinah va kal i Ahab Nabal a thi cang a dum nangmah ta si cang i lak law dum tuah cang. A ti Naboth a thi cu tikah cun ti Ahab cu Naboth dum cu a lak. 17nak ah then cu hnu ah cun ti the word of the Lord came to Elijah. Bawipa Pathian Elijah kha a auh i Elijah va kal law Samaria ram i siangpahrang ṭuanmi pa Ahab kha va chawn. Chaklei Samaria ram i siangpahrang pa Ahab kha va chawnter cang. Elijah cu thlanglei mi sang cu Judah lei ummi mu. Va kal law chaklei mi siangpahrang Ahab siangpahrang Israel siangpahrang kha Samaria siangpahrang pa kha va chawn. Zei va chawn lai? Zei ruang ah dah mi na thai dum na chuh na va ti lai? Elijah cu va kal i Ahab sinah va phan. Ahab sinah va phan i zei ti? Ahab kha, have you mother and also taken possession? Mi na thah lawng si loin a dum na lak a si maw? Tiah a va ti. Cun and you shall speak to him, Bawipa nih tin a chim lai ti, in the place where dog licks the blood of Abut Naboth. Naboth lung nan cheh i nan thah i uico nih a thi a liahnak hmun ah khan in the place a hmun bak ah khan ti. Uico nih nangmah zong kha na thi a liah ve lai i na tefa hna zong a thi an liah ve lai ti. Naboth lawng si lo a tefa vialte zong thah ve lai. I Naboth thihnak hmun bak ah an thah ve lai i Naboth lung an chei i a thi vialte uico na liah bantuk in an in liah ve lai ti si. Cu tikah Ahab nih zeiti? Ahab nih Elijah kha, "Maw ka ralpa, na ka hmu hoi cang ti." Ahab nih prophet Elijah kha a duh lo. Zeicah a sual nak lo a hmu ti. Sual kawl ka sual lo na kawl ti a duh bak lo. Ka sual nak na hmu hoi cang ti. Have you found me, O my enemy? Ka ralpa na ka hmu hoi cang ti. Elijah nih zei ti? Yes, I have found you, kan hmuh. Because zeiruangah you have sold yourself to do evil in the sight of the Lord. Bawipa hmai ah nangmah le nangmah kha sualnak ah naa zuar a ti. Bawipa hmai ah nangmah le nangmah kha sualnak ah naa zuar. Ahab cu amah le mah kha a nupi sinah a zuar. You have sold yourself. Nangmah nangmah kha naa zuar to do evil. Thil chia tuah ding ah naa zuar in the sight of the Lord. Curuangah I will bring calamity on you. Na cungah calamity timi cu atu le Laimi nih an chimmi Tu lio Hakha kan pa an chimmi calamity timi cu zei an ti? Hakha an chimmi kha biafang hnam ya dawh tuk ti lengmang cu. A Hakha i kan pale tu lio pastor tampi nan chimmi zei an ti Kawlhan tlabau ve tlabau ah di binu khat timi kha Hakha Hakha le Lai holh an lehmi kha kokek pungpek ti maw kokek harnak ti maw kokek a dang zong um rih rua he biafang si mi a dawh tuk kokek tuk ti maw email ah an thlah ciammam i Hakha i ruah surmi kha Bawipa dan tatmi si lo Tabawa bidan si an ti Hakha khua kha vawlei a fek lo caah pathu a fek lo caah mana a fek lo caah Germany pawl an fekter lo caah minang pawl an fekter lo caah ralkap ti le a fek lo caah bungkong a fek lo caah tiah he fimnak tam tuk chuan kokek bokek tiah min an bunhmi kha kan zei ti zi Bawipa nih I will bring calamity on you na cungah harnak phun zakip ka rak put lai ti khakha minung nih khan Bawipa kut nih khan hmu kho lo ka nupi a ṭhat lo caah ka vapa a ṭhat lo caah ka fale an ṭhat lo caah kan sibawi a tla dih an ti sawh silo nupi ṭhat lo silo vapa ṭhat lo silo Bawipa nih ṭhat lonak a pek lungthin chia an pek hna ruahnak chia an pek hna porhlawtnak an pek hna nu le pa porhlawmi fa nih porhlaw dih nu le pa mi daw cawi hmangmi fale dawn cawi dih nu le pa mi hlen hmangmi fale fale an hlen dih ve khakha Bawipa nih an pekmi hna si I will bring you calamity on you na cungah kokek harnak ka rak put cang lai I will take away your posterity nangmah i na thluachuah na comi caan ṭha vialte cu ka ṭhial dih cang lai cu i Naboth pakhat te thah ruangah Ahab fale vialte thah dih cu a sung tuk lo maw a ṭia lo tiah a timi nan maw nan um ko lai eh Nuhmei pakhat te va zomtaih ruang i sipuat tlak cu a fak tuk lo maw timi ka innpa pa dum pe khat te ka chuh ruangah ka fale an rawh dihmi cu a fak tuk lo timi nan um lai Innpa pa dum pe khat chuh ruangah fale rawk dihmi tam tuk hmu hna. Nuhmei inn chuh ruangah an fale a thahmi zong ka hmuh hna. A fak tuk lo maw nan ti le ni ruangah a fah lai lo. Na hlen lio ah a fak tuk na hlen ve cang cu. Cu maw kan ka thah dih hna lai a ti. And both born and free. Ahab khut tang ummi sal zong sal a si lomi zong ka ṭhial dih lai ti. Ei na ka chiat hna lo. Thluachuah zong ka ṭhial piak dih lai a ti. Kha. Cu a vun ti tikah cun ti Ahab cu a lau tuk i aa ngaichih a ti. Aa ngaichih. Zeitin aa ngaichih? Puanchia aa khuh i vutcam aa phul i sual ngaihchihnak a tuah ee. Hika cun zeidah a tuah? Ahab cu ti angki a thleh a hme 27 nak ah. So it was when Ahab heard those words that he tore his clothes. Angki vialte a thleh dih, put sackcloth on his body. Buri aa khuh hnu ah fasted and lay in sackcloth. Rawl a ul i buri aa khuh e, went about mourning. Rawl a ul i mitthli he sual ngaihchihnak a tuah e. Cu tikah 28 nak ah and the word of the Lord came to Elijah. Bawipa nih Elijah a chawnh zei ti zoh tuah si 29 nak how Ahab has humbled himself. Ahab nih amah lungtho ten tang a dormi ka hmuh kha Bawipa khuaruahhar sining cu khatluk in thah dih a timh cangmi le hrawh dih a timh cangmi kha Ahab tang a dor i rawl ulmi te vun hmuh zei ti zoh tuah Ahab amah lungtho tein tang a dormi ka hmuh. Bawipa lung khuaruahhar sining cu Ahab has humbled himself before me ka hmai ah because he has humbled himself before me ka hmai ah amah lungtho ten tang a dor caah I will not bring the calamity in his days. A nun lio ah dan ka tat lai lo ti ko. Dantatnak kha a lakpiak lo, a thawnpiak. Kannih cu lakpiak lawng kan duh i thawnpiak te hna kha kan duh lo. A thawnpiak. Nineveh khua dantat ding zong kum zakhat a thawnpiak. Zeiruangah Jonah tlang aumi te kha an zumh i rawl an ul i a khuapi tein ni thum rawl an ul ruangah kum zakhat a ṭhialpiak. Ṭhialpiak. A nun chungah ka pe lai lo ee. In the days of his son, I will bring the calamity on his house. A fale chan ah ka tuah dih lai. Amah chan ah tuah lo, a fale chan ah ṭhial piak. Sinain a lak piak lo. A ṭhial tein a ṭhial piak, a fale chan ah ṭhial piak. Kha. Cu tikah Ahab nih Naboth dum cungah ko hmanhsehlaw dum hmete a ngahmi kha a cimihnak ah a cang. Ruat hnik law thil ṭhalo kan tuahmi ti nun zia a pemh lomi hna cu nan i nuam ko lai cu. Midang rang nan lak piak lai, midang caw nan lak piak lai, midang lo nan lak piak lai. Dum ramri te kha peta nan thiam tuk caah lemah pahnih te pathum te nan tah lai. Hmuh kho lo ning chim nan phul lai, vutcam nan phul lai. Atu Rangoon ah kanmah kan um kha kan inn ramri kha kan inn pawngpa nih a lak manh cu. A fim caah a lak i an ka chimh zei an ti siapa zo tuah ti nin papa nih kan duman lak ti hallelujah la seh a duh zat in la seh la seh zei ah a thluachuah lo a ṭhial lai ngaihthiam ṭha tuk ka ti hna an duh bak lo tarpa cu zei ti a lak bak na ngaihthiam kho lo ti ngaihthiam kho hlah tarpa cu kawlpa tarpa ka cawmmi kan zohkhenhmi kan zohkhenhmi pa na ngaihthiam kho lo dum ngeitu si lo tarpa kan zohkhenhmi a lak bak ngaihthiam ko si ngaihthiam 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 ko si ka ngaihthiam zero na ngaihthiam la ka ti law ka fim caah si lo Bawipa nih ngaihthiam na ka cawnpiakmi ka hmual a ngei tuk. A nawl ngaih cu na ngeihmi vialte an lak dih zongah nawl na ngaih ahcun a let tam tuk an pek khawh amah nawl si ko. Amah nawl si ko. Zeiti ka nawl nan ngaih ahcun ti. Mial tuk ngeih inn hmun te hna cu chim hlah a hme tuk. Ka nawl nan ngaih ahcun ti Laitlang cu chim hlah a hme tuk. Ka nawl nan ngaih ahcun ti vawlei cung miphun vialte cung hmanh ah kan cawi lai ti cu. A cui mial tuk kong i inn ting thong khat man te hna ruang i he da ti zai cu da san tlai zung kal lengmang thaizing ah taipung angki he hni he va kal i maya ka i taya tu ci pa hmai va kun lengmang ti da hernak um la se a pem chung la se Ruat hnik u. A pemmi hna ca thil a fawi tuk cu mu Bible ngai kan zei ti. Cu tikah cun ti Bawipa nih zei ti Ahab i Naboth dum te a duh ruangah a cimit. Hika hin zu din lio te i minu te a sam in a tlaih i a cumh ruang te ah a fale thluachuah an co ti lo. Atu zing ah hotel ah ka rak ṭum i hotel hna ka phan i Bawipa nih hi ah ka hmuhter i zoh tuah hi ti ka zoh i ka rel i warmly welcome take care of tourists နိုင်ငံခြားသားများကိုကူညီစောင့်ရှောက်ပါ ti ka rel i ka leh mi cun fim tuk hi ta warmly welcome လှိုက်လှဲစွာကြိုဆိုပါ၏ take care of tourists နိုင်ငံခြားသားကိုကူညီစောင့်ရှောက်ပါ Bawipa nak chon hoi zeiti Atu lio thluachuah co cu an thiam tuk ee. နိုင်ငံခြားသား zohkhenh cu dollar an duh caah an thiam tuk ee. Sinain mipem zohkhenh an thiam lo ee ti. Bawipa nih zei ti? Mipem zohkhenh maw thluachuah co deuh နိုင်ငံခြားသား zohkhenh thiam. Kei ka ruah aw Bawipa zei dah si ti. Atu lio i ramri mipem vialte an zomtaih ning le ramdang mi an zohkhenh ning a letalam. Ramdang mi zohkhenh cu an i foih tuk, an pemh tuk, dollar ngah an duh caah. Kan hnulei kum zali, kum zathum, kum zahnih, kum zakhat i mipem vialte tu tiang harnak an pek. Taluk mipem, Kala mipem harnak an pek. Mipem zohkhenh an thiam lo. Thluachuah cu an hmu lo i tangka hmuh cu an thiam ti. Ah, ka pa ka ṭial ti ka va kai zok i kan nu sinah ka rak kir ka ti kan nu kha. Lan ka so lai ka ti tang ka rak kir ti rak kir ti Bawipa nih a ka chawnh ka vun ṭial zok. Bawipa nih zei ti နိုင်ငံခြားသား ṭha te zohkhenh u timi kha ti atu lio i hmuh khawhmi thluachuah nan zuan hnawh. Mi pem nan rak zohkhenh thiam lo ruangah hmailei thluachuah nan sung dih cang ti. Kha khuate lei ah kan khua ah mi a pemmi, kan khua rak pemmi hna, kan zomhtaihmi hna le kan sersiatmi hna le kan teimi hna vialte kha Laitlang a rak pemmi miphun dang kan zomhtaih hna le kan sersiat hna le kan zomhtaih ning vialte khuate zongah khuapi zongah Zophei ram ah pemmi Lautu mi Zotung mi an zomhtaih ning, Lautu ram ah pemmi Zophei mi an zomhtaih ning, Mara ah pemmi, Hakha ah pemmi, Mizoram ah pemmi, atu ah Mizoram ah pemmi Laimi pawl kha an rak zomhtaih tuk i rawl an ul hmanh ah Mizo an van tlawng seh ti tiang an ul kha mu, an lungfah tuk ah mu. Khakha zei ti Naingan chiata mileng zohkhenh nan thiam nain mipem nan zohkhenh lo. Tuzing ah kha hi kan catialmi Mandalay ah Ningchai Pupawng lo song cia ba su an timi Baibal zei ti hoi. Minung nih an i zuammi daihnak cu keimah ka pekmi daihnak an co bal lai lo. Keimah nih ka pekmi daihnak an co bal lai lo. Minung nih kan i zuammi daihnak kha Bawipa daihnak a co lo ahcun zeitluk na kan tha ba lai. Hika hin zoh lo. Curuangah amah Ezekiel kha chim zeiti an nanmah kha Israel mi hna kha kan pek hna lo ahcun zeihmanh tuah kho lai lo. Anmah zong kha ka pek hna lo ahcun zeihmanh tuah kho lai lo. Kha a si. Nanmah kha kan pek hna lo ahcun zeidah pek a timh hna? Thinlung dang pek a timh hna. Thlarau thar pek a timh hna. Zeiruangah dah thinlung dang pek a timh hna? Zeiruangah thlarau thar pek a timh hna? Kan thinlung hlun kha Bawipa thluachuah pem ti lo. Kan chung mi thlarau hlun nih Bawipa thluachuah pe ti lo, pem ti lo. Cu ruangah thinlung dang a herh. Thinlung dang zei si? Bawipa nawl ngaih in thluachuah zon hnawh. Bia bia atu lio ah Mandalay ah kan rak phan i bia ka ruahmi pakhat kha a um i Mandalay ah khoi na pum tiah ka hal i cuka cu nga pum tiah a ti. Zarh fatin naa pum kho maw tiah ka hal i thlaruk ah voikhat zong kaa pum ti. Zei ruangah dah zarh fatin naa pum kho lo dawnkhamtu na ngei maw? Laimi nih an kan zawmhtaih tuk caah kaa pum duh lo ti. Asia zei ruangah Laimi sin vai pum Kawlmi sin naa pum ko lo. Kawlmi nih an ka zawmhtaih tuk caah kaa pum duh lo ti hoi. Asia Laimi sin ah pum Laimi nan in zomhtaih. Kawlmi sin ah Kawlmi nan in zomhtaih. Khel na pum hnga na ti pumnak ka nei ti lo ti. Zeitin nan in zomhtaih tiah ka hal i a ka chimh mi kan i chuak tuk. Laimi sinah ka vai pum i Kawlpa fa an ka ti a ti. Kawlmi sinah ka vai pum i Lainu fa an ka ti a ti. Kha nan theithiam ko lai ti. Kawlpa fa le Lainu fa. A nu le a va ai pum i a nu le nih khan Kawlpa fa an ti. A pa le a va ai pum i a pa le nih Kawl Lainu fa an ti. A tlum ti lo. Kawlpa fa le Lainu fa si a fa ning kha. Cu ruangah ka pum ti lo ve ti. Asinain a hlu pek dingmi ca i cu a ra lengmang ko ve ti. Khrihfabu hna nih a hlu khon an thiam ning cu a hlu khon poah cun an ka philh lo ti. Sengka pum poah cun zomtaih zong an philh ve lo ti. Voikhat pum ah voikhat an ka zomtaih man cang ti. Ruat ding kha. Curuangah tangka duh i rian kan ṭuanmi paoh cu chikkhat te sawh si. Sinain Bawipa nawl ngeih i rian kan ṭuanmi nih khan thluachuah a cawmpi lai. Bawipa thluachuah pek piak ko seh.